Tere õhtust, korvpallisõbrad! PAF Eesti-Läti korvpalliliigas on kätte jõudnud play-offide aeg ja esimeses veerandfinaalis lähevad vastamisi BC Kalev Cramo ja Pärnu Sadam. Raido, mis sa arvad pärnakana, et mida siis Pärnu tegema peab, et BC Kalev Cramole täna siin vastu hakata? Tere õhtust, Mesalt, ma arvan, et tuleks mängida samamoodi nagu on põhiturniiril mängitud, et me ju teame kõik, et Pärnu on põhiturniiril suutnud ühe korra võita ja ühe korra valusalt ka kaotada Kalev Cramole ja seal on mõlemas mängus tegelikult jämedama ots Pärnu käes, et ma arvan, et nad väga palju midagi muutma ei pea ja nende kiituseks tuleb öelda Pärnu Sadama meeskonna kiituseks, et nad on just üks hooaja lõpufaasis väga teravasse vormi läinud, et mina isiklikult arvan, et kui siin meedias on räägitud palju teistest paaridest, siis mina arvan, et see on üks tihedamaid paare, mis siin neljas paaris on. Tõepoolest, et meedias on just kui räägitud, et BC Kalev Cramo on suur favoriit selles paaris, aga tegelikult nagu välja tõid, siis põhiturniiril jäi Pärnu tegelikult plussi, et üks ühepunktiline kaotus ja samas võit oli suurem, nii et Pärnu, ma usun, enesekindlalt sellele mängule vastu läheb. Kui nüüd natukene tänasest BC Kalev Cramo koosseisust rääkida, et on puudujaid. On puudujaid ja ma arvan, et see ongi üks päris suur murekoht, et kuidas Kalev Cramo treenerite staff suudab selle ära lappida. Et no neil on olemas selline mees nagu Tanel Kurbas, kes võib igale poole minna. Et eelmine aasta mängis ta korve all, no see aasta tuleb siis mängida korvist kaugemal natukene. Et kui me siin juba natuke mainisime seda koosseisu muret, siis jah, et meie siin saalis oleme juba teadlikud sellest, et Marcis Vitals ja siis Milson ei mängi vigastuse tõttu ja mis tekitab päris suure auku Kalev Cramo võistkonna taha liini, et arvestades just seda olukorda, et Egert Aller pole väga enda võimalus nagu saanud selles võistkonnas, et ma arvan, täna on kindlasti see koht. Mainisid juba, et Pärnu Sadam on tõesti olnud tegelikult väga heas hoos siin põhiturniiri lõpus, et tullakse vastu sellele mängule viiemängulise võiduseeria pealt ja üheks, ütleme siis, võtmerolli kandvaks meheks ka selles seerias on olnud nende uus täiendus, et Artur Koronchuk siis on vigastusega väljas ja toodi Ukrainast Troy Marshall Varnis ja tegelikult mees on järjest paremasse hoogu läinud ja viimases mängus siin juba Valmiera vastu 17 punkti viis lauapalli, et väga kasulik täiendus Pärnule. Jah, kindlasti, et Pärnu tegi selles suhtes hea kaalutletud otsuse ka, et oli teada tuntud mees, et oli ennem Baltikumis mänginud, tema sellised plussid miinused olid teada. Treener Rannula poolt väga hea valik, sobib võistkonda väga hästi, iga mänguga järjest paremaks läinud, toob sellise Pärnule sellist mitmekülksus natukene veel juurde võrreldes Konatsjukiga ja mis kõige tähtsam, ta on sellise kõva võitleja, mis on sellise Pärnu võistkonna hing, et ta sobib täpselt sinna koodlisse ja need mängud, mida siin edasi on läinud, on tema rolli järjest kasvanud ja tundub sellise kõrvalt vaatajana ka päris sellise hea meeskonna mees olevat, et ei ole väga punnitama läinud siin mingit oma statistikat taga, et pigem otsib, leiab ja on väga hea käikund. Samas BC Kalev Cramo võitis küll viimase põhiturniiri kohtumise Rapla vastu seal esimesel veerandajal tehti asjad juba selgeks, aga enne seda tuli kaotus Ogrelt, et tundub, et tegelikult BC Kalev Cramo võibolla hoogi ei ole kõige parem. Et seda Ogre kaotust ma nüüd üleliia ei dramatiseeriks, sest need korvpallisõbrad, kes ise on kunagi seal Ogre saalis käinud, need teavad, et selles saalis on natuke teistmoodi mängida. No see ei ole mingi vabandus, et Kalev Cramo sealt kaotusega tagasi tuli, aga see on teistmoodi saal. Sinna Läti sõites otse mängule minnes, teades ka natukene, et seal olid kohal kolm Läti kohtuniku, kõik need asjad. Kalev Cramo mängis selles mängus väga palju kaugvisete peale, milles nad tegelikult on päris head. Ja see päev lihtsalt ei kukkunud. Korvpallisõbrad teavad ka sellist olukorda, kus on täpselt see päev, et kõik läheb mööda. Ja mul tundub, et see võis olla üks sellist päev, mis Cramol oli, et seda kaotust nagu Ogrele väga üle ei dramatiseeriks, et vaadates natuke nagu ühe silmaga ise seda mängu, siis seal neljanda veeranda algul oli korraks vahe 4 punkti, et natukene mõni korv teise poole me võiksime rääkida teist juttu. Räägiks natukene ka võimalikest taktikatest, et
Pärnu kohta tegelikult juba küsisin, aga võib-olla veel täpsemalt, et räägiks lahti, et mis siis need võtmekohad Pärnu mängus võiksid, peaksid täna olema, et BC Kalev Cramo vastu taas edukas olla? No, Pärnu nagu ikka, ta tahab saada kiiresti jooksma, saada lihtsaid korve. Neil on mehed, kes armastavad hästi kiiresti joosta, et isegi nende uus tagamänge Gilbert on selles suhtes väga osav, et ta saab palli, ta peab kiiresti selle rünnakule ära. Vana tuntud valge kirves tandem, kes jooksevad ja ka uus mees Vanets on valmis selle jaoks. Valeika, see kõva võitleja, leiab esimesena selle söödu üles tagamängijatele ja noh, ka teine mängujuht Siim-Markus Post on sellest päris osav, et neid nendasi seal ees leida. Et, ma arvan, et Pärnu mäng võiks olla see, et saada kiireid. Kaitse poole poolt võib-olla Pärnu, noh, tuleks Jackson maha võtta ja siis on poole lihtsam. Aga kui vaadata siis BC Kalev Cramo prillidega sellele mängule, et mis siis nende sellisteks võtmesõnadeks võiks olla? No, kui ma võtan ka natukene ajaloohõlmast, et eelmise aasta finaalseeria, kus need võistkonnad mängisid, et on palju mehi küll muutunud ja osad mehed lausa võistkonda vahetanud, aga siis seal tõi ikkagi Cramole lõpuks edurivi, et mängiti korvi alla, leiti need kohad ja visati väljast sisse, kui sööt välja tuli. Et ma arvan, et Cramol võiks olla, et näiteks tandem Nurger Kitsing, miks mitte, Nurger tegelikult korvi alt mõlemal poole päris osa võtab hästi positsiooni ja Kitsing, no ta on väga hea viskaja, et sellel kindlasti ei tohi ruumi anda, et kui kuskil selles olukorras tekiks ülekaal, siis võiks olla üks jõgabe Kalev Cramo võti. Aga samas ka Kalev Cramo suudab kõrgelt väga hästi survestada. Martin Torbek on selles eriti hea, et saada mõned lihtsalt korvid. Et lõpukult ma arvan, et siin hakkavad väga-väga pisi asjad mängima. Et Heiko Rannula on tõestanud ennast aastatega kui hea taktikuna ja suudab igasugused erinevaid variante välja mõelda. Et ma arvan, et siin läheb täna päris kõvaks andmiseks. Kui siin enne seeriat ikkagi teha ka väikene ennustus, et mis sa arvad, mitme mänguga see seeria läbi saab, kas läheb 2-0 ja kui siis kummale poole? Ennustada ei tahaks, aga ma arvan, et see seeria ei lõpe kahe mänguga. Aga tegelikult saame siis kõikidele televaatajatele ka ära öelda, et selle vastasseisu seeria võitja läheb vastamisi poolfinaalis Ventspils Viimsi Sportland vastasseisu võitjaga, et see paar alustab ülehomme Ventspilsis. Millise prognoosi teeksid seal, mida peab ikkagi Viimsi Sportland tegema, et seal Ventspilsile vastu hakata? No, selle kohta ma olen raske nagu neid prognoose ennustada teha, sellepärast, et mul puudub nagu ülevaade, et mis mehed see Viimsile rivis on. Et me teame, et viimased mänge Viimsi võistkonnas ei teinud kaasa Ronald Sakis, kes on ikkagi kaitse ja rünnaku mõttes selles võistkonnas ikka väga-väga oluline lüli. Ja ühes mängus siin sai natukene haiget ka Karl-Johan Lips, kui ma ei eksi, et kõik oleneb sellest, kes neil rivis on ja samuti ka teiselt poolt, et viimase mängu Ventspils pidas meie kodus Tallinna Tehnikaülikooli spordihoones, kus nad kaotasid ja seal oli ka kaks põhivenda olid nii nimetatud vigastusega väljas, et Kristiinini ja siis nende tagumine ameeriklane, et oleneb, kes seal tagasi on, et ma arvan, et Viimsil kõik mehed rivis, miks mitte? Aga tuleme tagasi tänase mängu juurde ja ma usun, et üheks võtmemängijaks kindlasti Pärnu ridades saab olema Siim-Markus Post, sest Siim-Markus Post tegelikult on mõlemas põhiturniiril peetuse kohtumises BC Kalev Cramo vastu väga hästi tegutsenud. 16 punkti võidumängus, 15 punkti kaotus mängus, 7 resultatiivselt söötu mõlemas peale, et kuidagi sobib talle BC Kalev Cramo. Ja, no, Siim-Markus on täna kindlasti natukene teises roolis, kui ta nendes kahes mängus oli, sest Pärnu on enda tagaliini toonud Gilberti, kes on seda nagu sugest liidri rolli natukene Postilt maha võtnud, aga samas see ei vähenda Posti olulist selle võistkonna jaoks, et kui Post teeb ligi lähedaseltki numbrid, mis ta on ennem kahes mängus teinud, siis Cramol läheb väga raskeks, sest nende uus täiendus Gilbert on iga mäng, mida edasi järjest paremasse rolli läinud. Ja ma arvan, et nad kahekesti suudavad seal mängujuhi positsioonil või siis nagu moodsamalt öelda siis poolhändleritena seda olukorra tekitada päris huvitavaks Pärnu jaoks, et täiustavad täist 11 väga hästi, et ei ole nüüd ka Pärnu sadamal seda muret, et kui
üks nendest tagumistest vead täis saab, et siis on kohe kuri karjas, et on keda võtta. Aga PC Kalev Cramo ridades valitsime siis võtmemängijaks Donovan Jacksoni, kes oli ka et tagasi teie ekraanil ja Jacksoniga on selles lugu lihtne, et ilma Jacksonita PC Kalev Cramo kaotas 13 punktiga, Jacksoniga võitis punktiga ja mis võib olla huvitav fakt, et Jackson selles võidumängus viskas 22 punkti, mis PAF Eesti-Läti korvpalliigas ongi tema parim tulemus. No, Jacksoni puhul, mis mina arvan, et täna võib olla siukseks eriliseks motivaatoriks on see, et eks ta näeb ka, et kes kaaslastest tal puud on. Eks ta tunnetab seda kohustust, et ta peab täna tegema, täna kõvasti skoori eest hoolitsema. Kui ta suudab selle pingega sellega korda tulla, siis ma arvan, et ta võib ka suure mängu siin teha ja seda on Kramol vaja, et tagalinnis tuleks tema veel päris palju punkte. Aga aitäh, Raido, ja me jätkame siit stuudiost juba poolajal analüüsiga, aga nüüd anname sõna kommentaatori laua taha Siim Semiskerile. Tere õhtust kõigile vaatajatele ka minu poolt. Väga targad jutud laua tagant räägitud ja meil meeskonnad siis viimast korda peatreenerite juures veel aru pidamas on, enne kui väljakule tullakse. Natuke üle 30 sekundi näitab meil tabloo, et selleks aega on. Ja siis näeme ka ära, kes meeskondades algviisikusse väljakule tulevad, aga meie saame seda vaadata juba ka online statistikast ja kodumeeskond PC Kalev Cramo saadab siis väljakule number 4 Ojas Silinč, number 5 juba siin võtmemängijaks valitud Donovan Jacksoni, siis number 21 korvi all võtab koha sisse Kamari Murphy, tagaliini kaitse teravust andma Martin Torbek, number 22 ja ilmselt Kalev Cramo poolt loodetavasti tabavate kolmestega nõelama Kristjan Kitsing, number 33 ja Pärnul siis Siim-Markus Post, algviisikus kohe number 1 all, siis number 4 Troy Barnes, number 7 Arturas Valeika, number 8 Mihkel Kirves ja number 20 Robert Salge. Ja siis tänased kohtunikud olgu ka ette loetud. Peakohtunikuna täna Tanel Suslov ja teda abistamas Mihkel Männiste ja Rainis Värv. Ja Tanel Suslov siis viskab ka pallimängu ning tõusvat palli mängis Valeika seega. Esimese rünnaku õigus PC Kalev Cramol. Ja Jackson on seal vabanemas, aga läheb sööd tagasi ja see on tagasi mäng. Ja Postit juba siin mängus esimene väga positiivne liigutus tehtud, kui ikkagi sundis Jacksoni üsna sinna keskjoone juurde ja sealt see pallikaotus tuli. Näeme, Jacksonil on ka kael kinnise teibiga kinni teibitu, et siis mehel ikkagi teatavad vaevused tundub, et on. Ja kaardis vastas siis Silinč, toimub seal nüüd vahetus ja tegelikult jäi natukene passiivseks korraks Murphy kaitses, aga kaardis kohe ei karistanud. Ja Jackson Murphyga nüüd katte kattest. Veel hästi liigutatakse palli, nüüd 10 sekundit rünnata ja saab Jackson viskel, aga Post oli tegelikult väga hästi juures ja eksib Jackson raskel viskel. Post on kaks korda nüüd suurepäraselt kaitses mängitud ja nägime kohe seal, kui Kalev Cramo hakkas lauapalli järel rünnakut alustama, siis Robert Valge, kuigi ei olnud Jackson tema mees, siis kohe avaldas survet, et ei saaks Jacksonile seda esimest lihtsalt söötu anda, et see me siis saaks tempot üles võtta. Ehk siis see tundub olevat Heiko Rannule ja Pärnu poolt kindel taktika täna, et Jacksonit võimalikult mängust välja lülitada. Torbek siis täna hakkimas Posti, aga nüüd Valge teeb samal ajal Jacksonile üsna lihtsalt ära. Lasi keskele läbi sinna Jackson ja ei saanud kuskilt abi tulla. Vastu käega Valge ka osavalt lahendab. Sellise suure mängu õhkkonna kohe. Me oleme siin sattunud Pärnu fännide trummide alla ka. Et kui ikkagi trummid löövad, siis sisikond rapub. Aga see ongi play-off korvpall. Tõepoolest sellist head emotsiooni on saalis tunda. Ja usun, et selle aasta play-offid saavad olema taas väga intriigide ja emotsioonide rohked. Aga Jackson nüüd taas sinne Post tihedalt peal ja hästi liigutatakse palli Torbekul viske kohta, aga ei lähe kolmene.
ja selle play-off jutu peale ma ütlen sulle, et meil on ju veel eriti hea siin Eestis, et saame kaks korda head asja nautida. Kõigepealt Eesti-Läti play-offid ja siis Eestikad omad otsa, kui siit Barnis korvi alt toob kaks punkti juurde ja Pärnu on juba 5-0 võõrad väljakad juhtima asunud. Itsing vaatab äärt Torbekule, Murphy pakub katet. Torbek nüüd Murphyle, saab palli tagasi, aga ei saanud head söötud otse viskele minna. Ja nüüd mängib hästi Kalev Ramo ning Murphy vajutab. Et esimesed punktid PC Kalev Ramo ka kirjas ja Valeika valgele seal jõuab Torbek juurde. Kirves proovib eemalt, aga see vise lootust ei anna ja PC Kalev Ramo kas saab nüüd kiirelt ka vastata. Valge võtab Jacksoni veaga maha. Ja viga oli Valge poolt, sest siin Silits oli teisel äärel 45 peal täiesti lahti ennast jooksnud 300 taha. Et sealt väike sööt Jacksonil, et oleks lätlasel täiesti vaba kolmene olnud. Ja Jackson nüüd Murphyga taas. Ja jäetakse seal Torbek vabaks kogu aeg või igal juhul antakse sealt julgelt abi, nii et see võib ka üheks määravaks teguriks täna saada, kui hästi Torbek suudab eemalt avada. Miski pärast Murphy ei andnud Torbekule seda sööt. Kohe esimese hooga, et oleks saanud otse sõõdukalt visata hea rütmiga. Postpalliga. Annab üsna halva sööduga, kuidagi Valgeni see palli jõuab, kuid lõpuks see pallikaotus ikkagi Pärnule tuleb, kuna Valge tundub, et astub seal Audi joone peale. Ja rannula seal ergutamas veel mehi ja post tihedalt Jacksonil peale käimas. Torbek uuesti sinne Jackson. Ja oma vahel sinne Murphy ja Jackson ainult mängivad ja jääb Jackson natukene hätta. Lõpuks sööd Torbekule läheb ja taas kolmene teele. Aga taas mööda ei ole siin esialgu näinud siis Torbeku visked. Valge nurgast. Ei. Kirves võitleb kõvasti laua pärast. Ja ei pannud seal nüüd kohe tähele, kes see kergelt abi andis Valge pealt. Igal juhul ütleme nii, et eriti hästi see kaitse ei toiminud. Jäeti kõige ohtlikum mees vabaks. Seal Barnis mängis ka hästi. Tegi selle ühe põrgatuse sisse ja tõmbas mehed enda peale. Ja siis andis see söödu välja, kui Murphy nüüd paari kolme meetri pealt sellise linnu teele laseb ja tabab. Kõva võitlus käib ilma pallita ka. Seal mehed ikka suurtes raskustes, kui läbi katte või katetest mööda peavad jooksma. Ja Kitsing jookseb seal posti maha. Ja saab pea. Ja aga post seal läks söötma, nii et vabavisked ei tule. Aga siin Valge rääkis kohtunikega ka kogu selle pausi ajal just mingitest olukordadest, kus ta peab katetest läbi jooksma ja teda ikkagi selgelt hoitakse kinni ja neid kehakontakte tekib lõigete peal päris palju. Ja Misters nüüd hüppab seal katte pealt välja ja ei astu keegi talle vastu ning kohe tuleb kolmene. No siin oli nüüd küll ikkagi selge arusaamatus PC Kalev Cramo kaitses. Jäid mehed passima, ju siis omavahel juttu ei olnud ja kindlalt kokku lepitud asjad. Aga Torbek taas seal nurgas vaba, sööt läks küll päris kehva sinna suunas. Ja Silinč osab hangtime ja sealt 2-1 tuleb. Ja see kaitse olukord kuidagi. Jackson ei teinud mingit üritustki, et sealt kattest välja minna ja siis Kitsing ei astunud ka välja viskajale. Ehk siis täielik selline miskommunikatsioon, kuidas me eesti keeles ütleme. Samal ajal kui Silicil võimalus kolme punkti rünnak teha ja Lätlal seda ka teeb. Ehk siis kolmesele vastati, mitte küll päris kolmesega, aga kolme punktiga ikkagi. Võiste Torbek seal väga lähedale. Ja Mistersile ei annud Valeika, tahtis seal ise osavalt minna. Ja Barnis pidi viskama rünnakoeg lõppemaks, aga ründelaude Kirvesele. Ja seal veel Valeika läheb ründelauta ja vajutab selle palli sisse.
Hirvese suur kasutegur on seal ründelauas. Mehel on natuke alle 4 ründelaua keskmiselt kohtumises. See number iseenesest näitab juba mehe võimsust nendele pallidele järele minemises, kui Murphy võtab vastastelt vea välja ning pääseb vabaisiku joonele. Ja Murphy on olnud väga aktiivne rünnakul, vähemalt siin kohtumise alguses juba 4 punkti koos ja nüüd veel 2 vabaviset, aga Ivo Van Damme tuleb mänguva leika asemel. Ja Egert Haller siis WC Kalev Cramo ridadesse Pratsile, eks Halleri roll nüüd Beatlesi ja Melsoni puudumisel on kindlasti suurem ja saame näha, kas suudab siis võita ka Stelmahetsi poolehoiu siin nende mängudega, kui mehed puuduvad. Siis kui teie stuudios Raidoga tarka juttu ajasite, siis mina jälgisin Hallerit natuke soojendusel ka ja huvitav oli see, et mees oli väga äksi täis, pani kõvasti pealt seal. Ehk siis ma arvan, Haller on täna igas mõttes mängus valmis. Eks see on temale ka võibolla selles mõttes lihtsam olukord, et ta näeb, et toks tagameest on ees rotatsioonist puudu, ehk siis ta teab, et ta igal juhul peab nii-öelda korralikke minuteid tegema täna. Ja poiss nüüd osavalt läbi ja toob 2 punkti ära. No sai ka enne mängu studio analüüsis öeldud, et postile on sobinud sel hooajal WC Kalev Cramo vastu mängud. Ja näitab seda ka praegu. Korbek võtab nüüd julgelt viske ja Silinč õiges kohas valmis. Tundub, et Torbekule on ka öeldud, et võid täna ikkagi julgelt visata, siit vabaks jäetakse, aga esialgu ei ole Torbeku sihik paigas olnud. Teame tegelikult, et kui Torbekul ka hea päev juhtub olema, siis mees ikkagi suudab ka rünnakul väga efektiivne olla, aga Kirvesel järjekordne ründelaud ja Pardis vaba, 3. teele ja läheb. Ehk siis Kirves teine ründelaud siin täna juba ja mees on Eesti-Läti liiga parim ründelaudpallide võtja. Ja kuna siit tuleb esimene time out täna, siis meie läheme pausile. Kossus kruvid pinged, pah! Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Jätkusuutlike kütuste teerajajana Eestis teeb Alexela kauaoodatud kvaliteedihüppe e-liikuvuses. Meie uue e-mobiilsuse täisteenuslahendusega saad elektrisõidukit laadida kus iganes soovid. Muudame koos Eesti elu paremaks. Oma tiim tippvarustusse. Vaatasvalli.ee Ja oleme tagasi täpselt selle hetkel, kui meeskonnad väljakule tagasi tulemas on. Ja Mihkel Kirves siis oma teise ründelauaga mängis Pärnule kordusviske ja kordusviske pani sisse. Ehk siis võib öelda, et seni mäng on ikkagi kulgenud Pärnu sadama taktikepi järgi. Jah, ja nüüd toodigi, ma ei tea, kas just personaalselt, aga Mihkel Kirvest pidurdama ka Rauno Nurger, et vaatame, kas abiks ikka. Nurger saab seal lauas paremini hakkama, aga Torbek palli üle toomas ja Gilbert nüüd teda tihedalt pressimas. Nurger üleval seal katet pakkumas ja saab Torbek läbi minna ja seal tundub, et oli ka viga. Aga see tundub ainult mulle igal juhul, Torbek toob 2 punkti ära. Veiko Rannula ühele hiljuti mulle antud intervjuus ütles, et Gilbert on täpselt selline mees, nagu ta tahtis, kes suudab kaitses väga kõva survet avaldada. Ja on ju mees siin pannud viimastes põhiturniiri mängudes või teinud siis 10 vaheltlõiget ühes kohtumises, 7 vaheltlõiget ühes kohtumises ja mehe keskmine on üle 3 vaheltlõike mängus, nii et see juba näitab ka, millise kaitse hagi, aga siin tegemist võib olla. Ja nüüd rünnakul ka hästi tegutses. Juba tundus, et läheb sinna 2 pika käe alla. Et ülevalt blokeeriti vise puhtalt ära, aga kukkusid seal Kalevi mehed ikkagi talle otsa ja 2 vabaviset järgnemas. Ja
Nüüd on juba kuus meest Pärnu ridadesse skoori teinud esimese kuue minutiga. Kalev Kraamol on käe valgeks saanud kolm mängijat ja kõrgelt Pärnu pressimas. Aller peab siis palli üle tooma. Jackson. Väga, väga tihe on see Pärnu kaitse. Ja Tilic vaba ja tuleb kohe kolm punkti ära. Kalev Kraamo praegu kannatlikult kiigutas seda palli. Lõpuks siis Siilinsi juures see kaitse rebenes. Ja sa ütlesid, et väga agressiivselt pärnakad ja kõrgelt peale käivad, siis vaid korra on näppu lõigatud. Gilbert seal ühes eeldumas olukorras läbi lasi oma mehe. Aga nüüd vägisi läheb kirves tegema ja Nurger, kes siis toodigi väljakule, et see kirves pidurdada, blokeerib ka viske. Ja Misteps teeb pärnakate esimese veerandaja neljanda meeskondliku vea, nii et mõlemal tiimil nüüd võistkondlikud vead täis ja enam nii agressiivselt võib-olla siin veerandi vähemalt enam mängida ei saa. Aga Gregor Hermet täna esmakordselt platsile tulemas Kitsing puhkama. Silic, Mister seal tema vastas ja Silic selge ees läheb tegema ja seal võtab Mister ümber kinni ning see tähendab kahte vabaviset. Mõlemad peatreenerid on siis seni alustanud kaheksa mehelise rotatsiooniga ja kui nüüd midagi väga hullu ei juhtu, siis ma arvan Pärnul võibolla see rotatsioon siin kaheksa mehe peale jääbki, aga Kalev Kraamol on seal ehk Tanel Kurbas, keda te mainisite ka stuudio vestluses, on selline mees, kes mingid kohta seal võiks hakata täitma. Ja Kristjan Kanguril ka vähemalt kogemuste mõttes ei ole see play-off mingi probleem koht. Aga Pärnul siis jah, ülenud mehed, noored mängumehed või noorema poolsed mängumehed, kui õigemini ennast väljendada. Ja Gilbert seal põrgatamas, aga põrgatab antud juhul ennast täitsa kinni ja lõpuks temast läheb pall ka auti. Ja nüüd pärast seda time outi on jällegi see mäng pendeldanud vastupidi kodumeeskonna Kalev Kraamo kätte. Ja Jackson rünnakult üles võtmas. Nurga tuleb parem katte, Jackson seal mängib. Põrgatusega mehi üle, kuid natuke põrgatab üle, jäi seal korraks kolme mehe peale. Nüüd Nurger Silinsile. Silins põrgatuse pealt kolmene, üsna kangutatud ja madala kaarega see vise oli, aga kukkus väga puhtalt sisse. Ja seal oli hakkas vaja rünnakuaeg lõppema ja Silins pidi viske võtma. Tegi seda edukalt. Valge päästab ka nüüd palli ära, aga ikkagi palli kaotus ja Jackson veel tagasi Nurgerile. Ja sealt viga tuleb. Nüüd oli huvitav olukord, kus me istume kahe fänniruhvituse vahel ja Pärnu fännid ei olnud rahul, et sealt viga tuli ja Kalev Kraamo fännid nõudsid ebasportlik. Ja meie saame veel korduses vaadata. Noh, selles mõttes ikkagi ei olnud võibolla kõige parem lahendus PC Kalev Kraamolt, et korvi siit ei tulnud. Kaks vabaviselt küll ees ootamas ja... Aga kas võib öelda, et nüüd on Kalev Kraamo löönud Pärnut nende enda relvaga, et siis hakkanud väga agressiivselt just tagaliinile peale käima. Aga kuuleme Eiko Rannulat, äkki kuuleme, mis mees räägib. Rääkis siis Rannula rünnakust ja two up, et vaatame, kas see on siis nii-öelda eesti keeles sarved või teevad nad seal midagi muud. Ja siis keegi katte pani, et siis pidi siis välja hüppama või poppima ja ütles Rannula kohe alguses seda ka, et veidi rohkem tuleb pall liigutada rünnakul. Ja ilmselt ta mõtles seda sööduga liigutamist, mitte põrgatamist, nagu praegu siin on ennast päris mitmes olukorras kinni põrgatatud.
aga Rauno Nurger eksib vabaviskel 76% sel hooajal vabaviske tabavus olnud. Aga hetkel oluline punkt läheb kaduma. Ja teisest kasvatab BC Kalev Cramo eduseisu 5-punktiliseks. Nurger on neljas mees Kalev Cramo poolt, kes punktid kirja saab või punkti siis esialgu. Kõrgelt sentiselt pressimas ja nüüd ei suuda teisi Kilbertile palli ära anda, et sealt hakata midagi tegema. Ikkagi kaks katet olid üleval ühel pool nii öelda. Aga sealt kohe suurte kasu ei tulnud. Valge nüüd lõpuks ikkagi sai viskele seal. Haller oli juures, aga natukene passiivne ja Stelmaherts ei ole absoluutselt rahu. Aga siin Markus Post on tagasi tulemas ja Kilbert siis miinus kuuega praegu plus miinus näitajalt. Eks siis Postiga see rünnak ja üldse mäng kulges oluliselt paremini. Kirves Hermeti vastu kohe läheb sealt lahendama ja teeb ära kaks punkti ning Kristjan Kangur on peagi mängu lülitumas. Nii et korraks vahe viie peale ja taas tasa mäng. Aga võib öelda, et play-offine kohta igal juhul on alustatud päris resultatiivselt. Oma! Hermet päästis lootusetu olukorra ära ikkagi Silinsile, aga Silins viskab mööda. Et jäi mõte pooleli, et kuigi oleme siin kiitnud kaitset, siis on ikkagi väga resultatiivne mäng olnud. Ma ei tea, kas saab öelda väga resultatiivne, aga üsna resultatiivne. Play-offi kohta ei kurda. Aga siit Vistertsilt nüüd kiire eksimus 300 tagant ja juba otsitakse Nurgerile alla. Ja tahtis Torbek sinna Nurgerile tagasi sööta, aga eksib ja ilma visketa palje. Pärnule Valge kohe kolmene peale, ei mõtle siin mees pikalt ja seal nüüd Tamm hüppab Hallerile selga. See tähendab kahte vabaviset Hallerile. Ja Kangur tuleb siis Silinski asemele siin viimaseks 26 sekundiks. Ja Pärnu teeb selles mõttes huvitava vahetuse, et rannule saadab perandaja lõpuks nüüd mõlemad mängujuhid korraga platsile, eks Post ja Kilbert. Ja siis ka Valge jääb tagaliini. Ja mis teeb samuti viskajana? Eks siis Valeika ainsa pikana. Aga kui on teada, et sa saad põhimõtteliselt lõpuni mängida, siis tuleb oma viskekahurid väljakule panna. Ja Haller realiseerib kindlalt kaks vabaviset. Jääb siin Haller ka nüüd päris kõrgelt survest avaldama. Rahulikult mängitakse siin aega. 8 sekundit rünnata. 5 sekundit rünnata. Post läheb teravalt ja läheb ilusti, aga Nurger blokeerib selle viske. Kas jõuab Kalev Cramo veel korralikule viskele? Martin Torbek saab palli teele saata. Laua põrkega see peaaegu on minemas, aga jääb sutsu lühikeseks. Ja Haller siin viskajana andis ikkagi kõrvale viimastel sekunditel Torbekule. Aga esimene veerandaeg siis lõppenud BC Kalev Cramo eduseisus 24-22, enne kui algab teine mänguperiood. Vaatame reklaami. Kossus kruvib pinget, pah! Ramirent! Eesti korvpalli suurtoetaja. Jätkusuutlike kütuste teerajajana Eestis teeb Alexela kauaoodatud kvaliteedihüppe e-liikuvuses. Meie uue e-mobiilsuse täisteenuslahendusega saad elektrisõidukit laadida kus iganes soovid. Muudame koos Eesti elu paremaks. Vaatasvalli.ee 4.22 on seis, millega me siis veerandaegade vahelisele pausile läksime. Meeskonnad on väljakule naasmas, aga meil on käes siis ahjusoe statistikaleht ja Maksim. Mis sa sealt välja loed?
Eelkõige torkab silma ikka Ojars Silinči statistika. Esimese veerandajaga mehe arvel juba 13 punkti. Visked väljakult 5-4 ja võistkondlikust statistikast jääb silma, et Metsä Kalev Cramo on andnud kaks korda rohkem resultatiivseid sööte. Ehk siis 6, Pärnul 3. Aga nüüd siin juba esimene teise veerandaja rünnak ja Post. Viskab palli küll korvi, aga enne saab Valeika, tundub sellest olukorrast vea. Jah, nii on, Valeika lükkas Nurgeri Postile otsa. Ja siin oli kohtunik Rainis Värv väga tähelepanelik ja täpne. Ja üks asja hakkab minul silma statistikast. Nimelt see, et Kalev Cramo on teinud kolmkord rohkem vaba viskeid kui Värv. Ehk siis 9-3 vastu. Kuigi vigade vahe nii suur ei ole, 7 viga on Pärnule vilistatud enne seda, ehk siis nüüd on 8 viga ja Kalev Cramole 4 viga vilistatud. Ja hetkel Snellmahersil ei meeldinud, et Hermet seal ikkagi läks 1-1 lõpuni lahendama. Näitas pärast viset, et anna ikka välja sööd vahepeal. Misters ja Hermet seal hüppab ära ja tuleb korv. Saab Hermet palli Mistersi vastunu, seal tegelikult pikkuse ülekaal on. Aga Misters ka on ikkagi päris tugev mängumees, aga nüüd osavalt keerab Hermet ära. Eeldas seal vist Misters, et keegi tuleb ikkagi appi. Ja Petse Kalev Cramo kahe punktiga peal. Post palliga. Arnise katte pealt läheb teravalt tegema ja väga hilja see vile tuleb. Sest Postil lüüakse pall käest lahti ja just kui Kalev Cramo hakkas juba kollektiivselt kiirrünnakusse jooksma. Aga tundub, et selles mõttes õige otsus, et Kalevi mehed väga seal ei protesteeri. Eks jah. Torbek läks proovima lööma piisavalt tugevasti, et pall käest lahti läheb, aga läks ka vastu kätte ja Valge ei saa kohe viskele. Jack on ka seal agressiivselt kaitses peame käimas ja Post nüüd Nurgeri vastu teeb ära seal kiirusega sisse, aga Nurgeril on väga pikad käed ja ei suuda seal tabada kohe Post, aga Kirves järjekordne ründelaud ja 2 punkti kohe otsa. Kolmas ründelaud siis Kirvesel, ehk siis mees on juba 3/4 sisuliselt oma hooaja keskmisest siin esimese hoolajaga või esimese 11 minutiga ära teinud. Aga siin Kalev Cramo saab omakorda ründelauast palli kätte. Kõva võitlus Kirvese ja Nurgeri vahel korvi all käis, aga Nurger tuli nüüd üles kattesse. Jackson miski pärast ei sööda, Nurgeri väga hilja see sööd tuli, aga Nurger nii palju suutis ikkagi pallile vastu astuda, et sealt tagant tulnud pärnakas ei suutnud vahelt lõigata palli. Siin aga Jackson nüüd natuke nüüd... Läks jah ekstra hetk aega, et seda sööd panna ja seal oleks juba Pärnu mängijatest võinud tegelikult keegi vahele jõuda. Sest Nurger jõudis juba oma selle lõike ära lõpetada, jäi ka seisma ja vaatama, mis toimub. Samal ajal siin Pärnu kaotab palli ja Kert Kullamäe võtab oma mehed, kes tulevad timeoutile väga, ütleme siis agressiivse sõnumiga vastu, aga meie seda sõnumit hetkel kuulama ei jää, vaid lähme reklaamipausile. This is tomorrow. Tomorrow very early, someone will go on her first ever run. Right after, Shelly-Ann will run the 100 in under 10 seconds. By lunchtime, a shoe will grow from a seed. The WNBA will surpass the NBA in popularity. This tennis legend will launch her own video game. Also, tomorrow, we will all finally respect athletes' mental health. A woman will run a marathon on Mars. Tomorrow, we will celebrate new champions. And one sport is declared a human right, tomorrow will go really crazy. Marie Antoinette will score 7 in 7 minutes. Guy will land a 16-20. LeBron will score 120. And I don't know what this is, but it looks amazing. Of course, the internet will break. Well done, tomorrow. Can't wait to see what's next. Ja oleme tagasi Kalevi spordihallis, kus Pärnu Sadam oli sunnitud võtma timeouti, kuna meeskond tegi
viienda palli kaotuse ja viis palli kaotust, ütleme siis 12 mänguminutiga natuke palju on, et see on selline 17-18 palli kaotuse graafik mängu lõpuks. 7.43 sekundit veel jäänud esimese poole ja lõpuks. Aga võistkonnad siis tagasi väljakul ja PC Kalev Cramo saab rünnaku õiguse ja taga esmakordselt täna väljakul Tanel Kurbas. Kurbas ka kohe palli üle toomas, Valge teda tihedalt pressimas Jackson Murphyga. Ja uuesti Jackson poist tema vastas ja tahab seal Jackson ise viskele minna ja võtabki raske viske. Ja näha on, et ei ole selliseid loogilisi viskeid Jacksonile tulnud ja mingi hetk ikkagi selline viskaja tahab neid viskeid saada ja võtab kas või vägisi. Ja poist näitab kombinatsiooni, tundub, et meestel natuke läks võrgust mööda, mis toimuma pidi, aga Valeika lõpuks saab kolmesele, sai küll päris pikalt siltid, aga mööda läks. Jackson jätab kangurile ja tulevad lihtsalt 2 punkti. Ma korra hoidsin hinge kinni, kas tõesti kangur läheb vajutama, aga seda lõbu vanameister meile seekord ei pakkunud. Post palliga, kangur tema peale jäänud, post läheb kergelt mööda Valeikale, Valeika kahe mehe vahel, kangur hästi jõudis talle peale. Kangur peab nüüd kõiki mehi üksinda võtma. Ja lõpuks ongi Pärnul järjekordne palli kaotusega, põhimõtteliselt Pärnu viisik versus kangur praegu see rünnak oli. Ja Jackson kas taas ise ja jookseb ennast sinna kinni tegelikult, aga postile ikkagi tuleb viga ja Tamm ning Gilbert tulemas mängu post Valeika pingile. Kalev Cramo vahetab samuti. Hea töö ära teinud kangur saab puhkama ja Hermet ning Kitsing ja mängu resultatiiv Sam Sealinch tagasi platsile. Ja seal kohtunikud hoiatasid kanguri ära ka selle väikese näitlemise eest, mis ta kaitses seal lõpuolukorras tegi vahetud enne kui palli kaotus Pärnu poolt tuli. Oi, oli kui alg sööd Silitsit ja Gilbert saab minna ja 2+1. Gilbert lihtsalt astus Jacksonist mööda. Jackson veel andis hoogu juurde Gilbertile natuke ja sealt vilistati see viga ära ning võimalus 3 punkti rünnakuks, aga Silitsilt küll väga ebaõnnestunud sööd. Tõesti, juba sööd Gilbert oli selgelt vahel, et ei pidanud. Käsi oli hea söödu teel vahel. Aga vabaduse ka sees ja see tähendab, et vahe minimaalne ja jääb Pärnu nüüd taaskord kõrgelt pressima. Jackson leiab Kitsingu ja hästi tuldi pressingu alt välja, aga ei saa sinna Jacksonile tagasi palli Kurbas anda. Kurbas on kogu aeg peal, nüüd Jackson palli saab, läheb raskele viskele. Ei ole praegu Jackson oma sõiduvees. Gilbert korvialt läbi ja saab nüüd viske teele saata. Üritab küll selgeks teha kohtunikele, et käsi oli vahel. Seal ma nüüd õigesti räägin, sest Tanel Kurbas oligi selja tagasi täpsimalt natuke seda palli. Ma see vise ikka nii mööda läks, sest tundub, et Gilbert ikkagi seal kulbi sai Kurbasel. 6 sekundit veel rünnata, tuleb viset otsida. Barnis julgelt sealt läbinekult vise teele, aga lauas oleme, ollakse taas hädas. Ja tuleb pooleks palli olukord siit ja PC Kalev Cramole palli valdamine. Ma ei tea, kas see on juhus või mitte, aga igas sellises olukorras, kus palju natuke nagu lahti on, on mingit moodi Mihkel Kirves sees. Seekord koos Ivo Van Tammega, mis selle olukorra suurepäraselt lõpuni võitles. Eks Kirves jah, suure võitleja on. Aga Jackson ja taas on hädas, õnnega pooleks jõuab pall Murphyni, aga ei suuda nüüd Murphy lahendada. Barnis 3 teele, see ei lähe.
ja Kurbas peab siin palli ületoomisega nüüd tegelema. No tõesti surve on selline, et Jackson neile sisuliselt sööta ei saa ja kui palli isegi temale läheb, siis on ta hädas, aga nüüd Kurbas võtab enda peale ja läheb läbi ning sealt hetkel abi ei tulnud. Ja ka Kurbas veel esialgu energiat kokku ja hakka seal ülevalt alla vajutama. Aga lihtsalt tuleb jällegi Pärtule. Päris tempokas mäng on meil olnud. Mõlemad meeskonnad on kõvasti juba väljakule jätnud selle agressiivse kaitsega. Ja selle agressiivse kaitse vastu tuleb ju ka rünnakul agressiivselt mängida. Aga siin on näha, et Jacksonil ikkagi asi üldse ei toimi. Mees iga kord, kui palli saab, tahab ikkagi ise kohe teha, aga ei suuda kaitsest ka vabaneda ja rasked visked pole läinud. Jacksonil on visked väljakult nüüd 5-0, ehk siis natuke jääb jah selline mulje, et mees nagu otsib seda esimest tabakust, millega enesekindlus tagasi saada. Ja siin praegu Selmar selgelt ei ole mehe tegutsemisega rahul ja väike dialoog seal Kalev Cramo pingil käimas on. Ja Kirves eksib ja Kitsing nüüd korralikult blokeerib lauas ära. Korvekud seal ka jõuab Kirves veel hakkima. Murphy, no nüüd on natukene rohkem varjus olnud rünnakul, alustas väga resultatiivselt, aga siit Barnisele viga. Ebavõrdne see vahetus tegelikult oli, et Barnis ikkagi päris seal Murphy-suguste kollidega ehk hakkama ei saa, heas mõttes kollidega muidugi. Murphy ei ole ka päris puhas viis selles mõttes pikkuselt ja kabariitiselt ehk. Barnis ikkagi oluliselt väiksem mees. Siilind võtab veel kohe ühe kolmese ja taas paneb ära. No, Siilind näitab tõesti imelist viske tabavust. Kolmesed 4-3 ja 16 punkti koos. Ja lisaks sinna juba ka kõik kolm vabamised mees kotti pannud ja mõlemad kahesed. Ja nüüd Kurbas blokeerib valge viske, nii et hea kaitse Kurbased. Veel Kurbas rünnakul ka ja seal on palju kontakti, aga tuleb juba Pärnu vastu ja valge saab viskele mööda, aga pudistavad Kalev Cramo mängijad ikkagi palli ära ja Pärnu saab rünnakut jätkata. Tuletame siis meelde, ja, et Pärnu mängib oma 8. rotatsiooniga ja ja Rannula peab kindlasti meestele mänguaega ka võimalikult ühtlaselt suutma jagada, kui tahetakse sinna mängu lõpuni sellise tempoga vastu pidada. Sest vastupidiselt siis Stelmaers on rotatsiooni 10 mehe peale lastnud. Ehk siis Kangur ja Kurbas 9. ja 10. mehena täna väljakule tulid. Aga Siilins saab nüüd pallita olukorras vea ja see tähendab, et võistkondlikud vead Kalev Cramol täis, kui 2.53 veel teise veerandaja lõpuni minna. Kilberg seal võtab ise Kitsingu ette, 5 sekundit veel jäänud. Viset arvatavasti otsib ja seda teab, kui Kitsing astub lähedale. Ja lõpuks väga raske vise ja siit rõngas ei puutunud. Nii et rünnaku õigus läheb üle PC Kalev Cramole. Pall muutis selgelt küll suunda, aga muutis suunda sellest nii-öelda vahtplastist äärest, mis korvpalli tagalauale pehmenduseks pandud on, et mehed oma pead ära sinna ei lööks. Või käsi. Kõrgem hüppega mehed pead siis. Ja Siilis nüüd palli üle toomas. On tõesti Siilind selline hea universaal, et on mängida mitut positsiooni ja tegutseda väga mitmekülgselt, aga Kitsingult esimene kolmene see ei lähe ja Pärnu kontrollib lauda. Kots näitab mine sisse, mister siiab vabaks ja tuleb 3 punkti Pärnule. Ja siin ei mõtle, et Elmars kaua võtab minutilise mõtlemisaja ära, see on tema teine. Siin esimesel poolajal. Mul tundus super hea mängu lugemine siin Markus Postilt. Minu meelest ta nägigi seda Mistersi olukorda, tahtis, et Tamm viiks sealt kaitsemängijad selle sisse lõikega eest ära.
ja täpselt nii läks ka ja seda suure kiiruse pealt teha, see näitab ikkagi klassi. Jah, tõepoolest. Tundub, et poist ennast ka mugavalt siin väljakul hetkel tunneb ja Pärnule see kindlasti väga oluline on. Aga kuulame Telmaherti. Pean ütlema, et minu kõrvu väga midagi ei hakanud, kuulsin ainult Ojars ja Torbek, et ehk siis Torbek ja Siilins midagi seal peavad tegema, aga mida täpselt ei olnud aru saada. Üsnaga mingit konkreetset liikumist tundub, et Selmaars oma meestele lihtsalt üle selgitas. Selmaars seni on üsna vaatvõitud olnud, oleme meest ka oluliselt ärksamana ja närvilisemana näinud seal pingi ees. Torbek, Siilins, Torbekule tagasi, Torbek teravalt, sõidab välja, Haller nurgas, peab viskama. Mööda läheb, Nurger on lauas, aga võtab kirvestalt palli lihtsalt käest ära. Ja nüüd ei olnud seal Selma Hertse küll rahul, et see pall niimoodi ära võeti ja näitas nii viga. Aga neil siis rünnak juba teisel pool käimas ja poist nüüd natukene nõudu, et mehed ei liigu nii nagu vaja on. Ja nüüd 4 sekundit jääb rünnata 3-2. Poist peab viskama. Kitsing jääb natukene eemale ja 3-3 tuleb. Ja Pärn on pääsenud juhtima 37-35, kui esimene poolaeg hakkab jõudma lõpule. Torbek Nurgeriga kokku mängimas, tammastub aktiivselt välja ja ei suuda Torbek sealt ära sööta. Oli tegelikult olukord juba välja mängitud. Arnis Torbeku vastu keerutab, aga Torbek seisab hästi ja Nurger võtab laua palli. Viimane minut alanud avapoolajast ja on see alles avapoolaeg, mida me siin näinud oleme. Kitsing paneb mööda, Nurger taas on esimesena pallil jaol, aga seda lõpuks ikkagi kätte ei saa. Ning Post Pärnu rünnakut üles võtmas, Tamm tuleb, paneb katte, Post viskel ei lähe, söödab Tammele. Tamm vahetab äärt ja Kirves paneb kolmese teele ja tabab! Vot nii, Mikkel Kirves tabab ka kaugel. Ja on Pärnu poolt seda ka öeldud, et Kirves sel ajal on saanud ka ehk võibolla seda lihtsamalt selle loa, et seal tagant visata. Päris tühi koht mees ei ole kaare tagasi, seda näitas väga ilmekalt praegu siin olukorras ka. Ja Nurger läks seal nüüd selge ees tegema, Tammelt tuleb viga, aga alles neljas võistkondlik Pärnule. Selles mõttes igati õige viga ja nüüd 14 sekundit jääb siis nii rünnata kui ka poolaja lõpuni. Nüüd Pärnu teeb siis ilmselt kaitsevahetuse ja Kalev Cramo teeb ründava vahetuse, kuna kõik need 14 sekundid täpselt siis Kalevile kasutada jäävad poole ja lõpuk. Torbek tuleb ära, Jackson sisse ja Pärnu tuli Valeika väljakule. Ja Siilin sille korvi alla, nii et ei mängitud aega täis, sest saadi head positsioonilt korv ja vahe 3, kas suudab nüüd Pärnu veel siin viimastel sekunditel vahet kasvatada 4-3, Misters läheb ise, Haller hästi tegelikult seisab kaitses ja eksibki Misters, nii et esimene poolaeg on lõppenud Pärnu 40-37 võiduga. Huvitav oli, et Misters pidi nüüd nii-öelda mängujuhina palli üle tooma ja ise läks seal kohe lahendama ka, et ikkagi mängujuht ja Pärnul väljakule ei jäänud. Jah, aga tuline poolaeg lõppenud ja meie vaatame vahepeal reklaami ning jätkame siis juba stuudioanalüüsiga. Kossus kruvid pinged, pah! Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Mets on meie suurim vara.
Tankides Alexelas istutad puid. Vähendame koos oma sõitude keskkonnamõju. Liitu meie kogukonna programmiga. Anname koos jõudu Eesti metsadele. Vaata lähemalt alexela.ee. Miks sa kolmandat päeva siin augus passid? Oid kurat, tööd on vaja teha. Panid jälle toru otsa valesti, jah? Ei pannud. Võta käed ära korra. Mis mõttes? Täiesti valesti ja valede asjadega pandud ju. Mine ruttu infraliik ja toovad seda õiged staffi. Et saaks sa raisa pidama siit. Ma ei jaksa hoida enam. Ma ütlesin ju kohe, et võtame ainult infralinkist. Pole mõtet pool kõva toruga mässata. Mis ma sulle enne rääkisin? Et usada asjatundjaid. Infraliik lahendab sinu torumure. Ruttu pliidik, muidu pliitsib Marja. Aegajalt paneme sisustuse oma töökohalt tõsiselt proovile. See on täiesti okei, kui kasutame tooteid, mis peavad vastu igapäevastele väljakutsetele. Eesti rahvuskoondise varustuspartner on Spalding. Vaata spalding.ee. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Pärnu Sadam juhtimas PC Kalev Cramo vastu 40-37. Raido, mis mulle esimesel poolel väga silma torkas, oli Pärnu maruline kaitse, kuigi PC Kalev Cramo tegelikult ju peaks nii-öelda vähemalt VTB ühisliigast olema harjunud ikkagi tiheda kaitsega, siis jääd ikkagi selgelt hätta. No, natuke jääd jätta. No, mõnes mõttes on see mure, neil tagaliin on hõre, et ka mingis olukordades siin pidi siilin steipalli üle, kurbast teipalli üle, aga no muidugi hea kaitse, et mängida ka, kui vastane kõik kolmesed mööda viskab, et kaugelt ikkagi Graamol praegu ei tule, ainuke, kes sisse on vand, on Siilins, et Siilinsi näal nad esimene pool aeg siin elasid, et kui Siilins ka seda mängu ei teeks, siis oleks juba vahe tunduvalt suurem, aga Pärnu on tulnud hea pressiga peale, et energia on hea, leiavad need kohad, käed on kogu vahel, mitu vahet lõigat ilusti käes, et Pärnu on mänguks olnud. Donovan Jacksonit jõudsime siin kommentaatori laua tagant natukene kritiseerida, et tundub, et on ikkagi tegu sellise mehega, et kui mees pressinguga sealt nii-öelda mängust välja lülitatakse ja neid loomulike viskekohti ei teki, siis ta hakata vägisi tegema. No, kui statistikat vaadata, siis no, ta on küll 5 viset mööda pand, aga vaadates selle lühikiku, no, selle ajaga, mis ta mängis 12,5 minutit, on ta 4 resultatiivset söötu andnud, et eks ta leiab enda kaaslast ka. Et pigem on, võiks see söötud arv tal isegi suurem olla, aga no, nagu ma mainisin, peale Siilinsi pole keegi kaaslastest väga neid viskid ära panda, aga Graham on huvitavalt alustanud, et kasutatakse ikkagi enda pikkust ära, et kuigi, noh, et see, ma arvan, teisel poolel toob kindlasti Graamole võibolla rünnakul rohkem nagu hõlpu ka, et praegu korvi alt ikkagi hoitakse ülekaalu ja sellega tekivad vabad viske kohad, et Pärnu võib sellega ettevõtlik olema. Aga Pärnu on siis, jah, nagu juba mainisin, väga tihedat kaitset mänginud, samas joostakse ka kiiresti üle, ütleme nii, et mänginud tegelikult Pärnu mängu, aga rotatsioon 8-meheline, kui palju võib hakata see mõju nüüd teisel poole? Ma arvan, et Pärnu on hästi mängu saanud ka rotatsiooni mõttes, et kui me vaatame ka punktitoojaid, siis 7 meest on skoori teinud ja kõige suurem skoori teinud 8 punkti peal Misters, et palli on hästi jagunud, mehed on leidnud enda kohtasi, et ainuke mees, kes pole veel skoori teinud on Ivo Van Damme, aga Ivo on ka hästi kaitses, et noh, iga üks on mingi panu saanud, need, kes sisse tulevad, et nad on leidnud, et nad võistkondlikult on valmis ja ma arvan, see 8 mehe rotatsioon, et noh,
et nad kestavad selle ka ära, et ega Graamol ei ole suuremat rotatsiooni vastu panna, et selles suhtes ma arvan, et see rotatsiooni taha küll ei jää pärnud. Et Heiko Rannulale siit kindlaid soovitusi kaasa ei annaks, et tasuks ikkagi natukene rotatsiooni suurendada, et siin ütleme Sverre Aav tegelikult ju võiks tulla ja mõned minutid tublit ära mängida. Minul seda võimet küll ei ole, et Heiko Rannulle meil mingi näpu näitada anda, et tal seal pingi peal on kogemust ja oskusi võtta kõvasti, et no eks ma arvan, et mingil hetkel võibolla ta mingi käigu veel teeb, aga praegu tema minule vähemalt tundub, et Pärnu mängi jookseb, et ei ole vaja nagu leida ja otsida mingit lisakäiku, et noh, mõned õnnestumised Pärnu on teistmoodi oleks läinud, võiks see vahe isegi suurem olla, et Pärnu on hästi mänginud ja ma arvan, et nad loodavad samas rütmis edasi panna. Aga Peetsa-Kalev Cramo poolelt ikkagi vaadatuna, et mainisime juba, et jah, Siilinš on ütleme siis ainsana hästi tabanud, aga tegelikult on seal ikkagi neid minu arust murekohti on, et viske kohti väga ka ei teki, et seal Torbekul oli ka mängu alguses pani mööda, Jacksonit võetakse väga tihedalt ja läheb juba selle rünnaku aega nii palju ära enne, kui üldse saadakse esimesed paar sööt ära vaata. No, Pärnu teeb head tööd, et nad ei lase esiteks palli kiirelt üle tuua, et piisab surve on peal, et sellega võidetakse aega natukene. Siis korvialt ka, no Graamo alustas mängu pihta nii, et nii kui Pärnu meestest ütleme valge kedagi võttis, nad postisid kohe korve alla üles, et hakkasid sealt suruma, aga no see võtab kõik aega natukene ja kui tagumised mängijad suudavad selle kõike ära seista seal, et päris korvi kohe ei tule, siis jälle rinnaku aeg on kadunud ja sealt tuleb siuke ühe viske võimalus veel ja paned selle kolmese mööda ka veel, siis on nagu hea kaitsis mängida. Et ma arvan, et nagu Torbekul isegi oli paar head kohta, aga need viskid ei läinud, aga kindlasti teades Martin Torbekut, et ega ta viskamata nüüd teine poolega ei jäta ja väga kindlasti ta neid kõiki mööda ei pane, kui niimoodi pakutakse. Et selles me näe eriti probleeme, et küll Graamo sisse ka viskama. Tegelikult, kui nii-öelda poole vile kõlas, siis Stenvahert jäi siin veel pikalt, ütleme siis jutustama kohtunikega, et päris mitu minutit veel riietusruumi läinud, et kuidas sa leiad, et kindlasti ma usun, et kohtunikud teevad alati oma tööd korrektselt, aga kas on see mäng sinu arvust olnud täna päris jõuline? Kas ta jõuline on olnud, aga ta on mõlemalt poolt jõuline olnud, et ega Graamo mängib samamoodi, et nad on harjunud sellise füüsilise mänguga, et ega olles aastaid VTB-d mängid, ega seal ka midagi lihtsalt ei anda, et seal on veel suuremad kehad ja veel tihedamalt vastas, aga noh, ma arvan, et see peadrenne Stelmachersi jutuajamine kohtunikuga käib siiku mängu osa on see, et kuskilt tuleb natukene juurde võtta ja ta leidis, et paar sõna seal õpetust anda või küsida või noh, see vahest aitab kaasa ja ma arvan, et seal midagi nagu hullu ei ole, et ta niimoodi natuke seal tähelepanu juhtis mingit tõlestida. Aga Peetsa-Kalev Cramol tegelikult jäi ju sel hooajal VTB ühisliga pooleli, et mõnes mõttes võiks ju seda võtta positiivsena, et saab keskenduda ühele liigale, sai siin juba põhiturniiri lõpus, teistpidi võibolla ikkagi on tunda ka seda, et enam nii kõvasid mänge ei ole all. Ma arvan, et tegelikult neil varm on okei, et nad said päris palju seda VTB ühisliigat mängida, et pigem mure ikkagi selles rotatsioonis, et mingid mehed on valedes positsioonides, et noh, nagu Jackson ka kogu aeg peab selle palliga üle pumpama, siis tal on keeruline neid viskeid võtta, et praegu on ju pall kogu aeg Jacksoni käes, et noh, esimesed ära ei ka pannud, et ma ei näe nagu sellel probleem, et see VTB liiga ära lõppes, et pigem see on neile ikkagi kasuks, nagu üldsid, et nad saavad ühele liigale keskenduda ja noh, klassi nendel meestel on, et kui neile natukene võimalust antakse, ega siis nendega lihtne ei ole ja noh, ma olenemata sellest esimesest poolest, ma ikkagi arvan, et selle paari favoriit on Kalev Cramo. Aga Raido, me võtame siis mängu lõpus veel siit stuudiost selle kohtumise kokku, nüüd aga läheme reklaamile ja siis on algamas juba teine poole. Kruvid pinged, pah! Suurim valik korvpallivorme ja varustus sinu tiimile. Tule ja uuri, miks rahvuskoondis ja teised tipptiimid on valinud Spalding. Vaata spalding.ee.
korvpalli suurtoetaja . Osta mugavalt e-poest . Laivalik tooteid maailma parimatelt brändidelt . Mugav ja turvaline ostukeskkond . Kiired vastused kõigile küsimustele online klienditeeninduses . sportland.ee mugavalt e-poest . Laivalik tooteid maailma parimatelt brändidelt . Mugav ja turvaline ostukeskkond . Kiired vastused kõigile küsimustele online klienditeeninduses . sportland.ee oleme tagasi Kalevi spordihallis otsepildiga ja natuke rohkem kui kaks minutit on veel poole ja pausi lõpuni ja hetk, et natuke numbritesse vaadata. Ja et vaatasin, Pärnu Sadam ikkagi on selle eduseisu saanud minu arust kahe näitajaga eelkõige, et kolmeseid on tabatud paremini ja ründelauas on ikkagi oldud üle 6-2 ja Mihkel Kirvese arvele 3 ründelauda, kokku 7 punkti ja 7 lauapalli. Ja Pärnu resultatiivseim on 8 punktiga Misters ning Siilins üle platsimees 18 punktiga WC Kalev Cramo poolelt, aga Siilins vajab kindlasti tuge. Siilins vajab kindlasti tuge, jah, siin ei ole küsimust, sest 18 punkti 37-st, see on ikkagi natuke liiga palju, see on sisuliselt kui pooled punktid. Ja kui nii-öelda tema see viske tabavus ära võtta, Kalev Cramo poolt, või tema visked ära võtta, siis need protsendid lähevad ikka päris koledaks. Aga vaatame, kes see mees siis olla võiks, kes ikkagi lõpuks tabama hakkab, et stuudios Kaido Ringmets ütles, et Torbek viskamata ei jäta. Ma arvan, et seal teised mehed ka ikkagi viskavad peale. Ja no üks mees, kes kindlasti viskamata ei jäta teisel poole ajal on Jackson. Tema puhul mingit küsimust ei ole. Et põhi tagapaar siis, kes algviisikud alustas, Jackson ja Torbek kahe peale visked 10-1. Et Torbek seal korra läbiminekust 2 punkti ära viskas. Et seal on kindlasti kõvasti juurde panna ja Halleril ka veel lisaks 2-0, et see taga kolmik siis 12-1, et nii ongi päris raske Kalev Cramol. Aga kindlasti suudetakse siin, ma usun, teisel poolel paremini ja samas ka Pärnu loodab veel lisakäigu juurde panna. No siin huvitav on see, et kõik 5 meest, kes Kalev Cramol vahetusest tulid, on punktid kirja saanud, aga algviisiklastest Kitsing ja Jackson on hetkel veel Baranka peal. Ehk siis juba puht loogiliselt võttes need mehed ilmselt sinna nulli peale mängu lõpuni ei jää. Jah, ja WC Kalev Cramo alustab siis sama algkoosseisuga Kitsing, Murphy, Siilins, Torbek ja Jackson ning Pärnu paneb vastu Post, Valge, Kirves, Leika ja Paarnis. Ja Torbek kohe seal Posti tihedalt hakkimas, Kirvese pealt mängib seal Post läbi. Ja Jackson ka kindlasti tahtmist täis ja Paarnis saab nüüd heale viskele. Siilins jäi natukene eemale. Ja kohe hea algus Pärnule. Paarnis hästi jooksis seal katete pealt maha ja sama polmene ja vahet kuus juba siis. Torbek palliga.
vaadab Kitsingu minema, pall nurka Silitsile, Silits Kitsingule, Kitsingu annise vastu, läheb selges prõmmima, parema käega poolhaak läheb mööda. Ja see mees, kes lauas on, pole mingi üllatus, ehk siis Mihkel Kirves. Tegelikult hästi oli Kalev Cramo poolt lahendatud. Päris hea viske Kirves, vabandust, Kitsing sai, aga ei tabanud ja Pärnu nüüd ei jõua viskele rünnak. Aegsus palli kaotus. Tuleb Pärnule. Torme täiesti vaba kolmese taga ja taba. Võt nii, ei läinudki kaua aega, kuniks Martin Torbek esiteks normaalsele viskele saab ja teiseks ka sisse paneb. Kindlasti väga oluline korv WC Kalev Cramo jaoks, et ei saaks sealt Pärnu ikkagi nii palju abi anda. Ja nüüd Jackson ka hästi kaitses tegutsemas. Pall küll jääb õnnega pooleks Pärnule ja Kirves seal petab Murphyt, aga korvi ei tule. Ja Jackson nüüd Murphyga läheb lahendama ja sööd veel Vette Murphylt ja ilusti lahendatud seega. Nii et kui Murphy alustas hästi esimest poolaega, siis alustab ka teist rõhutatiivselt. Ja Valge siin avanemas, post ei saa sinna sööta ja võtab lõpuks ise viske. Aga paneb mööda, post nüüd ise ka lauas. Valge näeb teravalt Jacksoni vastu. Pidurdus vabaviskejoone nurgast ja vise väga lühikeseks. Ja seal Jackson tundub, et sai ikkagi selle palli natukene käest lahti lüüa enne viset. Ja võtab nüüd ikkagi ise raske kolmese. Ja Stelmar taas laiutab käsi. Aleika jätab palli sinna postile. Arnis on nüüd väga lähedal, sealt visata ei saa ja Kirves peab vahendama Kitsingu vastu. Murphy kontrollib lauda. Ja Torbek nüüd Kitsinguga mängimas ja saab ise teravalt sisse. Veel välja, sealt keskpositsiooni viselt ei võtnud Silic. Rünnaku aega veel on, 8 sekundit. Silic võtab kolmese. Ai, ja nüüd keerab sealt rõngast välja. Post ei küll kiirelt palli üle, aga sööta kellelegi ei olnud, nii et Pärnu pidi oma maha võtma. Postil oli kollaks kolmese koht, jätsis viskamata, toob palli korvi alt läbi teisele äärele. Barnis Torbeku vastu põrgatuse pealt kolmene. Mööda läheb Torbek lauas. Ja rahustab nüüd WC Kalev Cramo mängu. Jackson näitab kombinatsiooni 2. Ja Kurvas on siis hetke pärast valmis mängu tulema. Pärnu teeb seal kolm vahetust korraga. Jackson riputab nüüd, aga see oli isegi Murphy jaoks liiga kõrge. Ja Pärnul hea võimalus kiirelt vastata Barnis ja suurepäraselt Eurostepiga sealt Torbekust mööda ja kaks tuleb ära. Vahetas veel õhus kätt minu mõelest, et tõi parema käe pealt palli vasaku peale. Jackson palliga. Miinus kolme pealt siis Kalev Cramo rünnakul. Torbek keskpositsioonilt ja taba. Torbekul on siin kolmanda veerandaja alguses nüüd juba 5 punkti visatud. Ja kokku teame siin pool ajal arvatavasti harjutas ja sai kindluse kätte. Kokku meel 7. Aga ühtegi viga pole veel vilistatud 4 minuti ja varsti veel poole minutiga, eks 4 poole minutiga. Seni viled on vaikinud, kui Barnis viib jõuga palli korvi. Ja see oli päris keeruline sooritus. Torbek veel välja Kitsingule. Me võivad päris punases olla praegu 4,5 minutit, nüüd varsti juba 5 minutit järjest on mängitud. Ja Silins läheb vägisi sinna Barnisele vastu, aga teeb samamoodi ära. Näitab Barnis juba, et ei jaksa rünnakulegi joosta. Kolm Pärnu mees seal kohtunike laua kõrval ootavad, kannatamatult tahaks väga mängu saada. Aga nende õnneks peaks nüüd tele time out tulema, kui esimene võimalus tekib. Ja seal nüüd olid kohtunikud korraks eksimas, aga loomulikult pall WC Kalev Cramole jääb. Ja nüüd on palju signaale sealt kohtunike lauast ja üks tähistab ikkagi seda, et
televisiooni time out tuleb ja tõesti siis ilma vigadeta, ilma pausideta pidid mehed siin pikalt rassima ja nüüd teenitud puhkusele saavad. Vaatame meie reklaami. Kossus kruvib pinged pahv. Utilitas toob sadade tuhandete Eesti inimesteni keskkonnasõbraliku energia, nii soojuse, valguse kui tänase otse ülekande. Utilitas, puhas energia. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Otsapildiga tagasi Kalevi spordihallis ja see time out oli paljudele meestele väga-väga vajalik. Näiteks Kale Krahmo poole Jackson ei läinud isegi kuulama, mida peatreener Stelmaers rääkis. Istus pingi otsa peal, pea oli nii-öelda taha nõjatunud ja mees oli tõesti punases. Ja tundub, et ikkagi see kinni teivitud kael ja ülaselg, et teevad talle liiga. Loodame, et ikkagi mees saab mängu jätkata ja siin ka efektiivne olla. Aga hetkel otsitakse Siilinšit ja Siilinš pallisega saab väga osavalt. Väga osavalt Siilinš lahendab. No tõesti suurepärast liikumist pika mehe kohta näitab. Nüüd küll natukene lohtab jalga, kas juba kerged krambid siit tulevad ja näitab Siilinš, et tahabki vahendus. See oleks palut löök Kalev Krahmo jaoks, kui Siilinšil nüüd midagi tõsisemat siin on, sest 22 punkti mees on visanud selgelt üleplatsi mees sellega, kui Robert Valge keskpositsioonilt tabab. Aga mängu seisma ei jäeta ja Siilinš võibolla jookseb oma väikese trauma niimoodi üldse meelest ära. Pigem tundus, et seal läbi minekul tegi sellise maksimaalse piigutuse, seal võib kerge krampiga tegu olla otsest nagu väänamist ei näinud selles olukorras. Korbeek teed välja Kurbasele, rünnaku aeg lõppemas, Kurbas peab lahendama ja tuleb raskel ise. See ei taba ja rünnaku aeg saab läbi. Ja Sinis siis pingile Hermet asemele. Ning tundub, et seal taustajõud läheb kohe Sinisse juurdega küsimusega, et mis juhtus. Ja pingi taga lätlasega asjatama hakatakse. Ei palju. Esialt tundub, et minu ennustus, et tegu on krampiga siiski vale, sest seal praegu ei mitte ei tarvi vedelike ega muid aineid, vaid hoopis hakatakse midagi kinni teipima. Aga Gilbert kaotab palli. Gilbert põrgatas nüüd pea ees sisse. Ja käis seal upper kuuti ja pall lendas üle otsajoone. 9-5 on palli kaotused Pärnu sadama poolt vaadatuna. Ja Nurger tahab sinna alla palli saada, aga ei jõua tema nii pall ja Torbeck märgatab endale vastu jalga, kas jõuab Hermet tagasi kaitsesse. Valge läheb kehase ja blokeerib ülevalt küll Hermet puhtalt, aga lendab kehasse. Ja Valge kukub väga halvasti. Valge kukub väga halvasti puusa või selja peale. Täpselt nüüd ei saa aru. Mees igatahes üsna aeglaselt sealt alla tuleb. Näeme meie kordusest ja ei saa jalga alla korralikult otse puusa peale. Vastu põrandat tuleb. Ja see on küll väga halb märk nüüd. Valge õnneks ikkagi liigub täitsa oma jalgade peale. Tundus, et rohkem sai ehmatada ja võibolla siis homme hommikul üles ärgata on valus või ei saa öösel ühe külje peal magada. Aga need on väiksed mured, kui ikkagi täna korralikult saab lõpuni mängida. Ja no loodame, et ikkagi midagi tõsist Valgega ei ole ka järgmist mängu silmas pidades. Juhul hetkel ikkagi realiseerib kindlalt esimese vabaviske ja kasvatab siis eduseisu kahe punkti peale.
mäng tuleb Valgele ka 10. punkt. Ja Pärnu jääb kõrgelt suruma. Aga saadakse pall Nurgerile töötas üle tuua ja tagaukse lõige kitsingult veel üks sööt edasi. Hermeti kolmene mööda Nurger ründelauas. Norbert annab Nurgerile tagasi ja sealt peaks Nurgeri vastu Mistersi poolt kindel viga ära enne kui Eesti koondise keskmängija seal korvile minna sai. Ja Misters siis esimene mees täna mõlema meeskonna peale, kes jõuab kolme veel peale. Norbeck, Nurgeri katte pealt, Nurger ise liigub korvi alla, saab Tamme vastu palli, heal positsioonil sai palli kahe põrgatusega Viskele ja vasakuga poolaak. See on nüüd see Nurgeri liigutus, mis on väga efektiivne, paar põrgatust ja siis pööre ja vise. Aga selleks tuleb päris sügavale see pall anda Nurgerile ja seekord saadi sellega hakkama. Misters tahab nüüd Hermetit ette võtta, pääsebki Viskele. Aga mööda ja Torbek lauas. Hea võimalus Kalev Kramul siis juhtima minna siit rünnakult, kui õnnestub korv tuua. Ja Misters ei ole absoluutselt rahul, aga ei ole rahul sellepärast, et tema saab sellest olukorrast neljanda vea. Ja arvestades, et kaheksa meheline rotatsioon Pärnul on, siis kindlasti suur ohumärk ja Misters tegelikult ju ka täna hästi mänginud kaheksa punkti tema arvel 3-3-2 ja igati vajalik mängumees. Pakur ei vaata korvi, nüüd ikkagi põrgatusega ette võtab. Sealt läheb pall ka kaduma. Huvitav, et Vangur nüüd just selle viske osas nii passiivselt mängis, et jättis kirvestale ju väga palju ruumi tegelikult. Ja nagu sa ütlesid, Vangur isegi ei vaadanud sinna rõnga suunas, et tegi kõik liigutused, kas söötu otsides või siis lõpuks läbi murde peale. Ja posti peale jääb nüüd Nurger välja sööte kirvesele. Lähemale üritab Pärnu jõuda korvile, aga lõpuks sellest suurt kasu pole ja taase Kangur seal kolmese taga. Valeikaga ei tule üldse juurde, otsis alla sinna Kangur söötu ja viga tuleb nüüd Gilbertile. See on kolmas võistkondlik Pärnule. Vaatus nr. 3, Antoni Gilbert, esimene viga. Pärnu sadamast tuli välja pole nr. 4. Tõsi on, et Kangur on üritanud Eesti-Läti liigas väga vähe kolmeseid ja kui statistika ei valeta, siis ta ei ole ka ühtegi tabanud. Mina mäletan küll Kristjan Kangurit kui päris head. Või ütleme siis korraliku kaugviskaja. Olid ajad ja nüüd siin Nurger töötab kõvasti tagasi, aga temast pall siia tagaalasse tuli ja see ka tagasi mäng. Valeikale, veel kirves korvist kaugel, aga katab teda lähemalt. Kirves tabas siin ikkagi esimesel poolel kolmese ja Vardis keerutab, aga keerutab lõpuks mööda ja Kangurile lauavall. Norbek toob palli üle, leiab Kanguri nulli otsast, Norbekule tagasi. Norbek saadab Nurgeri minema ja Kangur tuleb hoopis kattesse. Norbek läheb teiselt poolt, aga sööd Kangurile. Kangur korvi alla. Viset ei suuda lõpuni kontrollida ja mööda läheb. Ja siit tuleb tehniline. Tuleb tehniline. Seda olukorda tahaks isegi kordusest näha siin. See mulle tundus, et lihtsalt Torbek nii-öelda komistas oma jala otsa. Komistas, jah, selles mõttes. Aga mäletame, et selle Kanguri kukkumisega esimesel poolajal oli Kalev Kramol hoiatus all. Jah, aga antud juhul ei olnud. Ei olnud nagu näitlemisega tegemist. Seda küll. Vähemalt tundus meile selle korduse põhjal selliselt.
aga see olukord on läinud vabaviskeste punkti juurde Pärnule. Ja rünnak Kaave. Ilver päris raskele viskele üle kanguri käe. Aga mis kõige olulisem, Pärnu jaoks tabab ja pluss 4. Sekundit veerandaja lõpuni oleb Raamo viimast viset otsimas on. Kangur võtab selle kolmese ja paneb ässa, kuid Hermet jõudis veel vallini ja miski pärast ühe käega läks seda viset sooritama ja oli enda peale üsna pahane, et ta ei suutnud sealt kahte punkti ära tuua. Aga 54-50 on siis külalisvõistkonna Pärnu sadama eduseis 4-punktiline, kui läheme siit veerandaegade vahelisele pausile. Kossus kruvid pinged pahv. Utilitas toob sadade tuhandete Eesti inimesteni keskkonnasõbraliku energia, nii soojuse, valguse kui tänase otse ülekande. Utilitas, puhas energia. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Nagu ikka veerandaegade vahel, siis on ka statistikaleht meieni jõudnud ja Maksimil on kõik numbrid üle vaadatud. Just, ikka torkab silma eelkõige Siilinsi statistiline rida 22 punkti, visketabavuse 80%, aga endiselt väga teised mehed kaasa ei tule. 8 punkti peale Murphy, 7 on visanud Martin Torvek. Torvek siis alustas teist poolaega päris resultatiivselt siin kahe korviga ja Pärnu sadama resultatiivseim Varnis 13 punktiga, kui vaadata veel võistkondliku statistikat, siis PC Kalev Cramo on väga hädas kaugvisetega 17 üritusest tabanud vaid 4, Pärnule 19-7 ja viimane veerandaeg siis algamas Pärnu sadama 4-punktilises eduseisus. Tõesti skoori tehakse järjest vähem, et kui alustasime üsna bravuurikalt, võiks öelda 24-22 esimene veerandaeg, siis kolmas veerandaeg 13-14 PC Kalev Cramo poolt vaadatuna. Üks huvitav statistiline nüans, mis mulle silma hakkab, on see, et kui mäletan, et Kalev Cramo teinis esimese veerandajaga 9 vaba viset, siis rohkem järgmise kahe veerandajaga Kalev Cramo joonel polegi käinud. Ja ei ole eriti muidugi Pärnu ka käinud, et neil oli esimese veerandaja järel 3 ja nüüd on siis 7 katset, mis on ka kõik sisse pandud. Aga Jackson siis tagasi, et see Kalev Cramo ridades väljakul. Ja Gilbert võtab põrgatselt palli ära, Nurger võitleb veel kõvasti tagasi. Ja siit palli valdamine lähebki Pärnule. Gilbert oli endaga väga rahul selles olukorras. Et sellise võitluse peale see pooleks palli olukord tekitati ja noolega pall endale saadi. Aga hetkel on Kalev Cramo ikkagi seis nutune, kui Vitols ja Mels on väljas. Jackson ka siin niimoodi poolikult mängimas. Ja sealt nüüd Kristian Kangurile läheb viga. Jacksonist rääkides siis mehe efektiivsus tegur on hetkel 0. Ehk siis päris miinusmärgiga mees ta ei ole oma 6-0 visetega ja kahe palli kaotusega, sest tal on 6 resultatiivset söötu. Ikkagi kirjas üks lauapall ka. Jaa.
viis sekundit veel rünnata. Hilbert otsib piset, läheb teele selgelt lühike ja Haller lauas. Aga saab, et Jackson veel hoo üles. Nüüd oli tegelikult hea koht ka, sai vabalt keskpositsiooni viskele. Ja kahe kraama abitreener Vairoks läks täiesti ekstaas selle peale. Mees tõusis üles ja lasi karjatuse taeva poole. Mingi vabanemine vähemalt selles mees küll nüüd sündis. Aga see võib olla võtme hetk. Jätame siis meelde, et kui jäi kohtumise lõpuni veidi üle 9 minuti, tabas Jackson esimese viske ja tõi tabloole numbrit 52-54. Ja nüüd saab Jackson sealt veel vea kätte. Post rikkus määrusi selles olukorras talle kolmas viga. Tuletame meelde, et Mistersil on 4. Ja Kalev Cramo ridadesse Torbekul 3 viga. Teistel meestel vähem. Ja on nüüd Jackson tundub taas jah, mis täis. Kirves seal hästi astub välja ja ei saa Jackson saab mööda. Ja võtab kolmese mööda see. Ja Pärs kontrollib lauda. Ja Gilbert teisel pool toob palli üle. Kirves kanguri vastu tegema ei lähe, toob palli uuesti välja. Gilbert postile, mõlemad mängujuhid siis korraga väljakul. Posti kolmene läheb selgelt pikaks. Tundub, et Kalev Cramo nüüd pigem isegi surub mängutempot alla. Haller. Ja korvi alt läbi leiab Siilinti. See oli nüüd raske sooritus ja läheb vastu laua äärt. Ning Haller teeb kohe vea otsa, võtab kiirrünnaku maha. Ja Stelmars on väga pahane, sest pärast seda, kui Jackson palli ära söötis siin nii-öelda meie poolsel äärel, mis kommentaatorite laud on, ja ka kaamerate poolsel äärel jäi elu täiesti seisma, et kolm meest Kalev Cramo poolelt lihtsalt seisid ja vaatasid ja tundub, et Nurger oli see patune, kes sealt oleks pidanud ilmselt pallita mängijale katet minema panema. Vähemalt tema sai selle Stelmarsi suurima viha enda kaela. Ja Valge Valeikaga nüüd hakkab kokku mängima. Arnis rünnaku aeg lõppemas, aga riputab ikkagi hästi sinna Valeikale ja nüüd Haller selles mõttes teeb õige vea, et enne kui Valeika viskele pääseb. Ja Silins on siis väljakul tagasi, mäletame mees natuke vigastas oma jalga kolmandal veerandal ja praegu ka siis kui mängu seisak oli, siis mees korra nagu lasi pool kükki ennast, et tunnetada, kui palju see haiget saanud jalg seal lubab toimetada, sest tundub, et mehel on siis ilmselt hüppeliiges uuesti ära teibitud. Ja võib-olla siis kõvemini teibitud kui tavapärane. Ja Hilbert pääseb sealt läbi ja Valeikale sööt ja Valeika keerutab, aga sisse ei keeruta seda palli, kui ta palli jääb Pärnule. Ja 10 sekundid veel rünnata. Paardis võtab kolmese. Jackson oli eemal ja tabab. Paardis on suurepärane leid Pärnu sadama jaoks. Mees viskab nagu Polonchuk eemalt, aga suudab korvi alt veelgi paremini keerutada. Ja pluss 5. Jackson mööda. Murphy lauas veel välja. Kitsing saab vabalt viskele ja paneb kohe vastu. Valus hetke Pärnu jaoks, et oli nüüd Kalev Cramol kohe vastus olemas. Valge, seal Haller tegelikult komistas ja olnud Valge nüüd selleks päris valmis, et kohe visata. Ja Hallerile järjekordne viga siin kolmas järjestikune neljandal veerandajal, aga enne talle vigu all ei olnud, seega kolmas isiklik. Kuid nüüd Kalev Cramol võistkondlikud vead täis, kui 6.46 jääb veel mängida. Väga füüsiline mäng ja Paarnis käis seal vahepeal Kalev Cramo vahetusmeeste pingil ka külas, aga mitte nii-öelda vabatahtlikult, vaid keegi Kalevi meestest ta sinna reklaamplakati otsa lükkas. Ja Misters siis mängu, meenutame Mistersil 4 viga. Tundub, et abitreener Gert Kullamäe käis veel Läti mehele kõrve ka sosistamas, et ära kindlasti vigu tee, kui siin Jackson tõmbab praegu ennast kössi ära, kukub pikali, aga sai nüüd rang luu pihta hoobi. Aga tundub, et siis antud olukorras sai ja jooksis kirvesele
õhtu ja nii ebameeldivalt, et tundub, et mehe niigi, kas siis kange kael või midagi muud seal häda on igatahes põrutada, Jackson saab ja läheb pingi otsa peale natukene koguma enne. Õigemini läheb otse riietusruumi ära, nii et jalutas mees tribüüni taha, kus asuvad riietusruumid. Ja Vilvert rünnakuja lõpus kolmene mööda Haller lauas. Ehk siis ainsad nii-öelda tagamängijad ongi Kalev Kamoli jäänud Torbek ja Haller. Eks Kurvas saab ka seal seda rolli vahepeal täita ja teame ka Siilinšit hea palli üle toojana. Aga Murphy võtab keskpositsiooni viske ja see läheb mööda. Ei ole siis teisel poolajale kumbki peatreener veel timeoute kasutanud. Gilbert väga kõrgel üpper paari meetri pealt pidurdab ja viskab. Ja vahe nelja peale Pärnu poolt vaadatuna. Ja Valge oli seal juba palli noolimas, aga temast ikkagi pall auti. Ei ole siis sellist, ütleme nii, et teravuse tegijad hetkel Kalev Kramo, et Haller ikkagi viska ja siis, kui keegi talle selle olukorra loob ja Torbek ka tuleks tegelikult pigem teiste poolt vabaks mängida ja Valge nüüd väga palju vaidleb. Ja Valge üritas seal kohtunikul öelda, et vaata, et ta võtab hoopis minu käest kinni. Eks mingid sidumisepisoodid seal kindlalt on ja kohtunikul ongi keeruline seal vaadata, kes keda esimesena. Torbek Mörkiga kokku mängimas saab sealt katte tagant viskele, aga ei lähe. Ja vaid viis punkti on Kalev Kramo visanud neljandal veerandajal esimese viie minutiga. Täpselt sama palju ka Pärnu. 22-5 on Kalev Kramo kolmesed ja napilt üle 20% siis. Ja Murphy paneb katuse peale. Aga kas Torbek tuli audist? Tundub, et fikseeriti see, et Murphy ikkagi astus otsa joonele seal enne, kui Torbek palli andis. No üks nendest kahest mehest igatahes, kas siis audist tuli või audis oli? Ja aga lõpuks tuleb siis esimene time out ka mõnelt peatreenerilt, ehk siis Pärnu Sadama Heiko Rannula on seda kasutamas ja meil on võimalus veel viimast korda vaadata reklaami. This is light work. We're always clocked in for a shift. Serving buckets by the minute, giving defenders fits. It's light work. It's a butterfly surfing the feather in windy weather kind of light work. Big game, big business. Blink and you'll miss this fearless quickness. Ain't no switch for this. And if there was, by the time you heard click, we at the rim with it. You'd have to slow-mo just to catch a glimpse. And when it's game time, we taking off from Earth to the moon in 3, 2, 1. Hey! Call it hang time. Call it our time. We make this look easy. It's light work. Oleme pildiga tagasi Kalevi spordihallis ja sellest suurest plaanist oli korraga näha, et Jackson istub pingi otsa peal, jääkott on mehel kaela peale surutud ja üsna nukral ilmel ta seal nõjatumas toolileeni peale on. Tundub, et selle mehega ikkagi kõik korras ei ole. Jah, usun, et tänaseks on tema mängitud. Pigem on küsimus, kas järgmiseks kohtumiseks saadakse mees mängukorda. Aga Pärnu... Siin Kalev Kramo taustajõudedel on kõvasti teipimist ja tohsenamist, sest on Rauno Nurger seal vist näppudega teipimisel. Meil on
ootame Siilitsil väike jalavigastus ja Jacksoni kaelatrauma ja niimoodi Kalev Cramol varsti mängija järele ei jäägi. Ja valge kolmene nüüd keeras rõngast välja. Oleks pantanud vahe juba seitsmele kuktile. Siilits. Endiselt tihe kaitse Pärnul ei ole kuhugi seda palli anda. Siin 8-9 meetri peale vahetavad Kalev Cramo mängijad seda palli ja Kitsing väga kaugelt. Ja lauda Kalev ei saa. Hetkel tunduvad küll kõik trumbid Pärnu käes. Neljapunktiline eduseis. Kalev Cramo on siin mehed järjest ära vajunud vigastustega. Ja Paarnis nüüd veel kolmene mööda. Ja Mihkel Kirves esimesena palli juures ja lükkab selle valgele, aga valge vastu mängitakse üsna agressiivselt. Ja siin Kerst Kullamäe on juba väljaku. Pärnu abitreener siis ja nõuab, et kohtunikud selle olukorra üle vaataksid. Ja Pärnu fännid nõuavad viga, kõik midagi nõuavad. No, tundub, et eelkõige ikkagi öeldi, et läks Halleri jalasse pall auti. Vaatame, meie saame siit hästi kordust vaadata ja Halleri jalasse pall. Vähemalt mulle tundub ka siit, kus selgelt auti läks, aga olukord läheb edasi. Kitsing mõrdile, tuleb Torbek, kas saab sealt ise viskele, aga selgelt lühike. Selgelt lühike on see vise. Annise katte pealt ise kolmesele ja paneb kotti. Sellisel hetkel mees tabab endale tekitatud viske kohal. Kaug viske, valge endiselt räägib seal kohtunikega. Rainis Värm saadab ta pingi peale minema. Pärnakad nüüd võiks külma pead hoida. Siit mõni selline rumal tehniline võtta. See ei oleks kindlasti positiivne nende vaatest, kuna 7 punkti juba siis külalisvõistkonna eduseis ja Kalev Cramol 55 punkti peale olek ja kuulame Heiko Ranule. Igal juhul alguses räägiti rünnakolukord, see heli veel hästi meieni jõudnud kaitses, kellelegi nüüd eraldi rõhutati veel, et võtate torvekult korralikult hakatakse seal hakkima. Eeldan siis, et Kilbert võtab torbeku ja teeb tema elu võimalikult raskeks. Ja räägib üle ka see, et kaks meeskondlikku viga on veel anda. Ja hästi on toimetanud Pärnu oma vigadega ka. 3.25. Mängu lõpuni. Torbek Siilitsile. Ei lähe see. Murphy kõrgel üppel lauas ja toob sealt kaks punkti ära. Väga oluline korv PC Kalev Cramo jaoks. Siin nüüd mitu minutit järjest ei olnud korve saadud. Ja vahe viise, kolm minutit minna. Aga Siilits on siis teisel poolel väga-väga vaikseks jäänud, kui nii võib öelda, just rünnaku mõttes. No, tundub, et jah, see vigastus ikkagi ka oma mõju avaldab ja Kirves seal jääb hätta ja samamoodi Valeika. Ja nüüd on võib-olla Valeika kiirustas, arvatavasti ei teadnud, kui palju rünnaku lõpuni veel on. Hermetile Siilits on vaba, kolmene teele läheb. Nii kui sa ütlesid, et Siilits on vaisteks jäänud, kohe kolmene tuleb ja võiks öelda, et PC Kalev Cramo on mängus tagasi. Hetk tagasi oli miinus 7, nüüd vaid miinus 2 ja üle 2 minuti veel minna. Gilbert raustab mängu. Paned sa tähele, kui pika koosseisuga Kalev Cramo väljakul on. Torbek on mängujuhi positsioonil ja siis ikkagi neli pikka mängijat. Siilits küll nii-öelda number 3 peal mängimas tavapäraselt, aga praegu siis just kui viskab tagamängija. Jah, aga lihtsalt ei ole. Tagamängijaid hästi võtta Kalev Cramol ja nüüd Kitsingule selles mõttes väga halb viga, et võistkondlikud vead on täis ja Kilbert saab minna vabaviske joonele.
Kitsingule endale küll alles teine isiklik ja võib öelda, et siin suuri probleeme Kalev Cramol vigadega ei ole, Halleril Torbekul kolm. Samas kui Pärnul teame, et Mistersil juba ammu neli, aga võibolla ei olnudki väga hull viga Kitsingul, sest esimene vabavise läheb Gilbertil nüüd mööda. Ja Gilbert ikkagi üldiselt korralik vabaviskaja on hooaja peale üle 77% tabanud ja teine kindlalt sees. Jääb jälle kõrgelt Pärnu Torbek Silinsile ja suudetakse palli üle keskjoone tuua. Torbek, Gilbert tema peal ja kas võtab ära? Ei, päris palli ära ei võta, nüüd Kirves siiski võtab. 3-2 kiirrünnak tuleb vastu, Kirves ei saa korralikule viskele, Valge ei suuda ründelauast palli korve ajada. Kirves on lihtsalt jalg vajus alt ära. Ma vaatasin korraks, et kas tõesti sai seal viga, õnneks mitte. Kitsingult kolmene ei lähe ja seal Gilbert lauas. Näha on, et mehed aurude pealt siin veel mängivad. Aga Pärnu saab juba mängida ka mõnes mõttes aega, kui nüüd peaks Pärnu korvi saama, siis juba see väga selgelt trumbid nende käes. Gilbert läheb läbi, Torbek astub vastu, veel välja sööd, Valge ei võta kolmest põrgatus sisse, oluline keskpositsiooni vise mööda. Ja Kalev Cramole laud, endiselt ühe viskemäng, mehed on täitsa punases. Ja Silinš palli saab, sealt tuleb viga Pärnule alles kolmas võistkondlik, nii et viskeid veel ei järgne ja saab Pärnu endiselt tiheda kaitsega jätkata. Valge võetakse nüüd korraks ka välja Valeika temase veel platsile, nii et Pärnul jätkab Valeika, Kirves, Misters, Gilbert ja Barnes, aga jätkab pärast minutilist mõtlemisaega. Ja PC Kalev Cramol ka siin nuputamiste küllaga. Pärast seda time-outi jääb siis Stelmahersil veel üks minutiline mõtlemisaeg ja Heiko Rannulal kaks. Ja Stelmahers on selgelt väga mõtlik ja vaatame, kas kuuleme või näeme, mida ta sinna ka ei joonista. Aga Mihkel Kirves siis 7 punkti, 12 lauapalli ja mees on mänginud üle 37 minuti. Ehk siis põhimõtteliselt ei ole isegi vist 2 minutit saanud puhata, võibolla 2 minutit ja mõned sekundid. Pärast arvutame täpsemalt välja, aga julma tööd on meest pidanud tegema. Ja jõudis siin ju tegelikult sellest viimasest Torbeku pallikaotuse olukorras välja astuda seal karpi võtta Torbekut. See rünnakul jalg pehmeks läks, eks juhtub kõigil, nii et Kirves tõesti suurepärase partii teinud. Aga Kalev Cramo nüüd rünnakule Torbek. Silintile tuleb kolmene, aga enne on viga ja see on Hermetile. Seal ei ole küsimust, Hermet võib küll vaielda, aga selgelt liikub katte oli. Ja nüüd peab Petre Kalev Cramo kaitses kõvasti vaeva nägema. Nii, post väljakule. Väga ründavaks taas Pärnu viisik sellega läheb. Vaatame, kuidas Kalev Cramo kaitses hakkama saab oma ühe tagamängijaga siin praegu. Igal juhul, kui siit peaks korv tulema, siis hakkab võidulõhn sinna suve pealinna poole minema. Ja Gilbert ei tee veel teravust, mängitakse veel aega. Misters tagasi Gilbertile, Murphyga siin jaksab kaasa liikuda. Gilbert teravusega ja osavalt aga mööda. Super töö kaitses Murphylt praegu. Suurepäraselt liikus jalgadega kaasa ja jäi veel selja tagant nii ohtlikuks, et Gilbert ei saanud normaalselt lay-upi minna panema ja pani liiga kõvasti selle palli teele ja Murphy ise kohe oli lauas ka. Aga Kirveselt siis siit kohe viga otsa, see oli neljas võistkondlik ja vaatame, millise lahenduse peale läheb Kalev Cramo, kas mängitakse kohe kolmesele või proovitakse veel siin esialgu teravusega.
Igal juhul jääb Pärnule aega vastamiseks. Siilis tuleb üle. Valge tema peal. Torbek seal vabanemas mitme katte pealt saab palli. Torbek. Kas Torbek läheb lahendama? Kitsingule kolmene teele. Ei lähe, seal oli Valeika ka väga lähedal ja nüüd tuleb teha viga, aga ei kutseta kohe kiiresti teha. Gilbert ja Mörbi jooksetab pitali. Ja siin võiks öelda, et kuna Gilbert ikkagi seda kontakti otsis, siis igal juhul siin meie kommentaatori laua ees see olukord juhtus ja mina ei oleks nõus hetkel Pärnu fännidega, et see kohe ebasportlik oli, lihtsalt komistati. Teise otsa, aga anti ikkagi ebasportlik. Anti ebasportlik. Anti ema sportlik ja et võibolla saame korduses uuesti seda olukorda korra vaadata, sest siin jah pühitakse põrandat veel, nii et vabaviskeid ei lasta viskama. Aga mõlemad peatreenerid on igatahes mehed võtnud enda juurde praegu ja tuleb meile see kordus nüüd. Ja no pigem ikkagi Gilbert, nagu sa ütlesid, ise läks seda kontakti otsima ja tuli Mörpil muidugi jõuliselt sinna olukorda ka. Aga eks see kohtunikud teavad paremini ja ütleme nii, et olukord on möödas ja kui Gilbert siit kas või ühe vabaviske peaks tabama, mida ta aega teeb, siis mõtta, et Kalev Cramo seis üsna lootusetu ja seda peegeldavad ka Kalev Cramo mängijate näod hetkel. Ja viis punkti vahe ja pall. Ehk siis kohe on vaja uuesti viga teha, kui siin üritatakse veel mängu päästa. Kirves läheb Külli Audist palli sisse panema. Kaarnis selle saab. Viga aega ei vilistata. Lõpuks see vile tuleb. Kaarnis siis vabaviske joonele. Ütleme nii, et siin peaks olema nüüd tegu juba äärmise ebaõnnega, kui Pärnu veel selle eduseisu maha mängib, hoolimata sellest, kas Pärnis üldse nüüd vabaviske tabab või ei taba. No, olgem ausad, Eesti-Läti liiga play-off algab ikka väga põnevalt. Seitsmest paneb teisele esimese mängu kotti. Jah, aga nagu sai enne mänguga räägitud, et Pärnu on tõusis põhiturniiri lõpus heasse hoogu, viis mängu järjest võideti. Ja nagu Eiko Rannula ju ütles, et nad on kõiki neid ja tugeva kolmiku või selle suure kolmiku tiime sel hooajal juba võitnud, et nemad sisuliselt ei karda mitte keda. Jah, ja tõestavad seda ka praegu ning ülekaalukas plussis siis Pärnu PC Kalev Cramo vastu, et kui enne tänast oldi 1-1 mängudega, aga punktide vahega just kui Pärnu juhtis, siis nüüd 2-1 mängudega. First Andris Artures. Yeah, Artures Robi saab. We play solid defense right now. We don't want to give up free throws and one jump shot. Okay, so play solid, even if little bit late, play solid. I have time out. Artura, you take inbound again. Okay, and that's with 3-7. Okay, Eiko Rannula siis sõnum, et mängime korralikult kaitses. Lihtsaid vabaviskeid ei hakata siin kinkima ja kaitses võib siis julgelt vahetada. Eks siin jah, Kalev Cramol ei ole aega enam pikka rünnakut siin mängida, et ära kasutada mingeid nii-öelda mismatch. Ja otsib Kalev Cramo arvatavasti ikkagi kiiret viset. Aga ikkagi tuleb arvestada, et kolm korvi on vaja PC Kalev Cramol visata 10 sekundiga. Allerilt üks kohe teele, see ei taba ja Pärnu saab lauapalli ning esimese veerandfinaal kohtumise on võitnud Pärnu Sadam 67-60. Siim, kuidas sa veel mängu kokku võtaksid? No, nagu ma siin lõpus ütlesin, siis ülimalt põnevalt see
Eesti-Läti liiga play-off meie jaoks algab. Ja see on ju ainult suur rõõm. Ja ütleme siis peasvaatajatele või televaatajatele seda ka, et ärge minge, sest intervjuud on meil tulemas. Ja lähme proovime siis kohe ka mõned mehed sinna intervjuule saada. Aga resultatiivsemad mehed Pärnu Sadamal 18 punkti Kaarnis, 17 punkti tingi pealt alustanud Gilbertile, lisaks ka 5 lauapalli talle. 10 punkti Robert Valgele, Mihkel Kirves lisas 7 punkti ja koguni 13 lauapalli. Ja Kalev Kraamul 25 punkti Silinsit lõpuks. Ja 10 silma Murphy, 9 lauapalli ka Murphyle. Ja 7 punkti Torbekule. Ja esimesena siis Robert Valge Pärnu Sadama poolt intervjuule tulemas. Robert Valge, alustasid kohe kohtumist ikkagi varulise kaitsega ja tundub, et PC Kalev Cramo jäi hätta ning tegelikult lõpuks ei toibututki sellest. Jaa, no meile räägiti peale ka sõnad, et ainuke viis on nagu kõva energiaga seda mängu alustada, et siin mängus üldse püsida. Ja saime nagu hea, saimegi selle hea energia kohe peale ja nad panid palju mööda, aga ei saa midagi öelda. Nende põhi mängujuht viskaski kõik mööda vist või ühe sisse, et niimoodi ongi raske, et kui kotti ei pane. Aga me mängisime tegelikult, ma ei võta midagi ära meilt praegu, et tegelikult me mängisime hea energiaga ja kõik olid nagu väga üksteise poolt toetsid kogu aeg ja väga hea tunne oli nagu tere mäng. Kas oli juba enne mängu ka sellest juttu, et tegelikult Melson ja Vitolts on väljas Kalev Cramol, et neil ongi tagaliin üsna hõre, see küll hõrenes võiks öelda veelgi siin mängu jooksul, et tuleb neid lihtsalt ära väsitada? Ei, ma ei tea, me valmistusime tegelikult, et kõik mängivad, et meil ei olnud küll, et midagi erilist, et kui nemad kaks ei mängi, et siis me teeme täiesti midagi muud, et me pigem saime enne mängu teada, et nad ei mängi, et me läksime samamoodi peale, et me nagu midagi ei muutnud sellepärast. Aga siin ütleme poolajale, mis jutud olid, et tegelikult oli näha, jah, et Jacksonil mängi laabudal ka selline tundub kerge vigastus seal kaela piirkonnas. Kas pöörasite sellele kuidagi ikkagi tähelepanu, sest pidi siin PC Kalev Cramo lõpus lausa 4 pikaga mängima? Ei, loomulikult on teada, et Jackson on nende põhimees, et ta paeb ju vahepeal siin üle 30 punkti mitu mängu järjest, et loomulikult keskendume rohkem temale, aga pool ajal pigem oli see, et jätkata samamoodi nagu esimene poolega, et sama energiaga, sama võitluslikult, et ainuke variant nende nagu tugevamate vastu siis. 1-0, olete seeriasse juhtimas, seeria mängitakse 2 võiduni, kas Pärnus saab seeria läbi? No see üks võit, ma ütlen, ei ole praegu veel midagi, et rasked mängud on meil ees. Aga igal juhul edu siis järgmiseks mänguks. Aitäh. Ja meil on siis peagi siia stuudiolaua taha jõudmas Martin Torbek, PC Kalev Cramo kapten. Martin, kohe kohtumise alguses pani Pärnu Sadam suure surve peal. Jäite natuke hätta sellega? Noh, eks meil ole omad puudujagad ka praegu, et eks nad nägid, et tagaliinis on palju puudu ja eks see surve aitab ja me tagumised väsivad ära ka ja võibolla sealt, aga ma ei ütleks, et selle taha ei, et siin oli muid asju. Mis need muud asjad selles mõttes oli, et ütleme siin kommentaatori laua tagant kohtumist jälgides, et tempo oli hea, survet tegelikult avaldasid mõlemad võistkonnad ka teie hästi kaitses, aga tihti peale ikkagi kaua tõite palli üle, ei saanud neid positsioone ka üles. No kuna meil on tagaliinist praegu puudu, siis nüüd vahetult enne play-offe niimoodi kukusid mehed ära, et siis ümber orienteeruda, et täna me lihtsalt ei tundnud sellega toimet ja realiseerinud seda, mida võibolla tahtsime, et siis on alles 1-0, et laupäeval on uus mäng. Pärnu ütles, et ei olnud isegi teadlik ega arvestanud sellega, et Melson ja Vitolts kõrvale jäävad. Mis seisud nende meestega on? Kas on lootust, et nad ikkagi Pärnus toimuvaks kohtumiseks terveks saavad? Vaatame, ma ei tea.
Jackson eile põhimõtteliselt ei saanud joostagi, täna oli mehest väljas ja ikkagi mängis natuke, et püüdis, eks oli näha, et vigastus teda häirib, aga see on küsimus siis meie võistkonna arstidele ja füsiodele, et kas nad saavad, et ma ei ole nii täpselt teadlik, kas nad jõuavad selleks saaks valmis. Mida teie saate siis teises kohtumises paremini teha või mida peaksite oma mängus muutma? Kõike. Laskma neil vähem punkti visata kui ise viskama, siis võidama. Ütleme, et mehed terveks ei saa päris, et kuidas isiklikus plaanis tunned ennast seal mängujuhi rollis sellise suure surve all? Tunnen okeilt. Laupäeval vaatame uuesti. Selge, aga edu siis laupäeks. Ja kohe võtame veel siit stuudiost mängu kokku ka Raido Ringmetsaga. Tõesti, Raido, sina tegelikult olid siin juba enne mängu, ütleme nii, et positiivselt meelestatud Pärnu osas, et nad on võimelised Kalev Cramot hammustama ja tuli ära see esimene mäng. No, ma arvasin, et tuleb tasavägine mäng, et need viimased mängud näitsid, et Pärnul on piisavalt materjali, neil on piisav klass, et seda mängu enda rodu ajada ja täna on surusid enda mängu peale ja mida minut ikka lõpupoole seda rohkem see loteriiks läheb ja Pärnu tõmbas pikema kõrre ja eriti hästi vedasid lõpus välja Pärnu võõrlegionärid, et Gilbert hoidis seda palli hästi, jagas ka teistega, kui vaja oli, tegi ise ära, paar korda ronis sinna Murphy käe alla, aga muidu hoidis seda kontrolli jälle ja mis mulle hästi meeldis oli see, et kui Pärnu mängis lühikese koosseisu, kuidas me kaitse lauda läksid, et Kramo pikkadel bond eriti seal variantiga, et hästi tegutsesid ja hingestatult tulid mängule ja see lõpuks kandis vilja. Mõlemad mängijad jäid küll siin intervjuus tagasi hoidlikuks ennustustega, aga ausalt öeldes mulle seda tänase mängu lõppu vaadates, et Pärnule tuli võit ja Kalev Cramol on väljas vähemalt hetkeseisuga Melson Vitals. Jackson on keerulises seisundis, tegelikult seal tundus, et ka Silinchile mingid probleemid, et järsku selles seerias just kui kerge favoriidi koorem juba kandunud Pärnu poole peale. Minu arvates kindlasti mitte. Mina arvan, et selles seerias on ikkagi favoriit Kalev Cramo. Olenemata, mis mehed neil võtta on või mitte, nende võistkonna mängijad on kõrge klassiga. Ja tihti peale, kui mingid mehed veel välja langevad ja see olukord hästi keeruline on, siis need mehed, kes olemas on, võtavad ennast hästi kokku. Siilins oli täna hea näide, et pole tükka aega nagu väga häid mänge temalt tulnud. Ta oli mängu algul väga hästi valmis ja oleks siin neljanda veeranda ja kolmenda minuti peal, kui see vahe oli seal 3-4, paar viset teispidi läinud, siis me võibolla rääkisime teist juttu, et nüüd on Graamo ikkagi 1-0 ees juba ja kõik jutud, et ma arvan, et siin on väga tasavägine seeria ja ma ütlesin ennustada mulle meeldi, et korvpalli siukse publiku ja vaatajana ma loodan, et selle seeria läheb pikaks, sest siis on huvitav ja rohkem neil mänge. Aga võibolla kui enne kohtumist küsisin rohkem, et kuidas ikkagi Pärnu Kalev Cramole vastu saaks, siis nüüd ma siin meie ülekande lõpuks küsiks ikkagi, et kuidas siis Kalev Cramo Pärnule vastu saaks siin teises mängus, et mida veel tuleks muuta? No loomulikult tuleb mehed terveks saada, aga muidu pärastena. Ma arvan, et kaks mängu järjest Kalev Cramo kolme punkti viskeid nii kehvasti ei viska, kui nad täna viskasid. Et Pärnu kaitse oli küll hea, aga tegelikult neil tekis ka päris palju vabu viskeid, et Kristjan Kitsing ei panda oma viskeid ära, mis ta tavaliselt ikka mõned ära paneb ja lõpuks oli see mõne viske mäng, et siin oleks võinud nii mõlemale poole kukkuda, et ma arvan, et üks asja on see, et mida Cramo kindlasti muudab, et nad tabavad kaare tagant rohkem ja kui mängumest Jackson vähegi platsi peal on, siis ma arvan, kahte sellist mänguda järjest ka ei tea, et rünnaku mõttes just, et ta kaaslastele küll seda söötu leidis päris tublist, et 6 söötu, aga enda skoori tegemine jäi täna vajaka, et ainult 2 punkti, et see mees on ikkagi siia toodud selleks, et punkti lisata. Selge, aga aitäh Raido ja kõikidele televaatajatele tuletame siis veel kord meelde, et playoffid on alanud, ehk siis tõeline korvpalli pidu on käima läinud sel kevadel, seega jälgige meie mängu.
Luksus kruvib pinget. Pah! Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Spordi terviseks. Värska originaal. Aeg-ajalt paneme sisustusema töökohalt tõsiselt proovile. See on täiesti okei, kui kasutame tooteid, mis peavad vastu igapäevastele väljakutsetele. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Jätkusuutlike kütuste teerajajana Eestis teeb Alexela kauaoodatud kvaliteedihüppe e-liikuvuses. Meie uue e-mobiilsuse täisteenuslahendusega saad elektrisõidukit laadida kus iganes soovid. Muudame koos Eesti elu paremaks.